Kosong ini lakonye. Sayang disayang, enak didengar sambil bercande. Yang kantong kosong banyak akalnya, yang kantong kosong banyak akalnya, nggak gablek duit banyak utangnya. Tererorerererere. Pepesan kosong lagu Betawi. Sayang disayang lagu Betawi bukan Semarang. Teret, terererererereng. Paling kesian anak Betawi, paling kesian anak Betawi, negerinya hilang diambil orang. Senayan digusur, Kebayoran digusur, Tebet digusur, Kuningan digusur, Engkong digusur, Encing digusur, Buyut digusur, semua digusur. Digusur akhirnya. Iya. Luar biasa. Pertama-tama nih kita berlima mengucapin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi tadi kita habis nyanyi lagu legend, lagu Pepesan Kosong. Benar. Iya. Tapi iramanya lagu Jali-Jali. Jali-jali. Iya. Terus hari ini kita perkenalkan saya Bang Ocit Ubur-Ubur Ya. masih di Konyol alias Kongko sambil ngebanyol. Ngebanyol. Di sebelah kiri saya bontor saya namanya Alia. Alia, Alia. Yang sebelah kiri Saya Boy. Boy. Iya, Boy Kubil. Saya Bang Yudi. Bang Yudi Kubil. Nah, di sebelah kanan saya ini adalah Bintang Tuma, Bintang Paragatel dong. para gatel. Ini ada dua makhluk hidup yang malam ini kita undang. Iya. Yang pertama tepuk tangan buat Kata Baba. Ayo. Yang udah hadir di sini di Ocit Ubur-Ubur. Yang kedua buat Irfan. Iya, Ya, makasih Ivan banyak. Nana. Nah, malam ini memang sengaja kita mau ngobrol sambil dicicipi berbagai macam olahan malam ini. Ini banyak yang pertama sekali kita kasih tahu namanya kalau di kampung kita namanya dongkol ya. Dongkal, Hah? dongkal, dongkal. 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 Terus ada pisang rebus, namanya pisang apa namanya nih? Ini namanya pisang bertanduk. Pisang bertanduk. Pisang tanduk. Oh, iya. Nah, ini yang ada coklat-coklat begini. Ya. Ini coklat-coklat bukan namanya nih? Ini namanya bir peletok. Bir Peletok. peletok. Didampingi oleh dua apa namanya? Ondel-ondel mini. Ondel-ondel mini. Ondel-ondel mini. Ondel-ondel. Emang sengaja jadi teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur, ini tamu kita undang semuanya tujuan untuk menghibur. Benar. Buat semua yang ada pada nongkrong, yang pada nongol di situ, yang udah pada apa sih? Ngejogrok. Ngejontrok. Ngejontrot ya. Heeh. Pokoknya malam ini kita mau bamen-bamen. Bamen apa tuh? Bamen. Bamen apa? Baca komentar Badung Bampak ting tung ting plang. Oh, iya. Iya. Udah Jadi apa? Kayak digendangin gitu jadi ya. Iya. Jadi doanya malam ini kita semuanya sehat walafiat. Nah, bari gesit gitu kan. Baru gesit. Bari kita nyapa penggemar-penggemar. Baru nyapa penggemar-penggemar Mau yang komen silakan. Silakan. Pokoknya pengen nanya-nanya nih bintang tamu kita boleh. Iya. Oh, iya. Ini yang sengaja. Ini dua bintang tamu seniman-seniman generasi penerus. Benar. Betawi. Mudah-mudahan biar eksis dia. Kalau kata Bapak kita udah tahu Mm. banyak ikonnya banyak. Banyak. Nah, yang ini nih bocah nih, satu Nah. lagi nih. Si Irfan. Irfan, coba Pan dikit Pan. Dikit aja, Pan. Tadi. Jargon lu Pan. Yang biasa lu sebutin tuh. Ah. Ada Coba. gerangan si kawan. Iya. Terus. Saban hari SOS sakit hati baik. Iya. Udah jangan pikirin. Tidur aja. Gitu. Oh, itu, Pak. Iya. Jadi galau-galau jauhin. Jauhin Gitu. benar. Jauhin ya. Mm. Nah, ya. Ini kayaknya kita bukan rada kaku nih. Ngapa? Masalahnya kita kan memang baru pertama, bukan baru pertama ya. Iya. Kita sering bikin YouTube tapi malam ini live streaming baru kita undang nih kata Baba. Mm-mm. Banyak yang soal, banyak yang masuk. Banyak yang pada Nanya, nanyain. Nanyain. coba dong. Apa? Kata Baba diusir. Buset. Ya, gua baru tiba. Maksudnya dipanggil maksudnya kemarin. Oh, panggil. Ini kita udah tiba di sini. Apa yang mau ditanyain namanya kita di Bamen ya. Iya. Siap. Baca-baca komen Hmm. gitu. Dan malam ini juga ini kaos-kaos kita ini Wah, iya, disponsori oh, iya. oleh HNK Cloth. Cloth. Jadi teman dan sahabat di Ocit Ubur-Ubur apa? H H N H H H H N H HNK. H N K Klot. Susah emang kita. Jadi ini memang udah produksi dari Ocit Ubur-Ubur. Iya. Ini yang mesen juga alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, se-Indonesia. Indonesia. Se-Nusantara, pokoknya di mana saja Dari berada. Aceh sampai Papua ya. Itu dia. Kenapa? Pokoknya tampang cuek, Ocit Ubur-Ubur, tampang cuek rezeki nggak ketukar. Iya, nggak ketukar Gitu. rezeki mah dah. Ngomong-ngomong, Ya. sambil kita mau ngobrol-ngobrol, udah masuk belum nih bamen-bamennya nih? Bamen bamen. Bamen-bamen. Coba dilihat. Coba. Alia, Alia, Alia. Pokoknya begitu di sini mah. Oh. Panggil begitu. Panggil Alia bukan Alia doang, pakai lidah kuat dikit. Alia, Alia. Alia. Oh. Gitu. Gitu, Pak. Coba Neng, bacain Neng. Coba, Neng, Bacain Neng. baca. Pertama Neng, dari mana Neng gitu? Gerangan. Siapakah gerangan yang pertama Iya. bakal dibacain Bamen? Badung bampak ting tung ting plang. Udah Neng? Belum, Oh baru. belum. Silakan. Dari burung aki kain, hai bang katanya gitu. Hai. Ya hai Hai. juga Hai kalau juga. begitu. Hai juga gitu. Hai dong. juga. Ya, hai. Lanjut lagi dari Haikal Aisyahri, katanya assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang Haikal. Haikal. Ya mudah-mudahan gesit lo ya. Wih, ngacir. Ngacir. Iya. Bayu Ai. Dari Mila Bohai, assalamualaikum bang Ocit, semoga sekeluarga sehat-sehat semua. Amin. Ya robbal. Siapa Bohai? Bohai. Dari Milah Bohai. Oh, Mila Bohai. Paling nggak dia bohai itu paling nggak dia. Iya, Udah bohai sekarang. Bohai kayak gitar kayaknya Iya. nih. Lu bukan Gampang. bohai. Hah? Lu bukan bohai. Apa? Sangrai. Set, kacang kali kita. Masih ada lagi, Neng? Masih ada. Mm-mm. Dari Ilham TV, assalamualaikum Cang katanya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut lagi dari Revina Skarvianda, assalamualaikum bang Ocit, gimana kabarnya? Baik, sehat walafiat. Lanjut lagi dari Banggang Prakoso, Pasir Putih Sawangan hadir Cang Ocit. Waduh, Bang. Bambang Prakoso. Bang Bang Prakoso. Iya. Nggak pakai A belakangnya ya. Jadi, Ngapa sih, Bang? Hai, dah. iya. Dia orang Pasir Putih ya? Orang Pasir Putih, Jap. Oh, Kalau kita nginjak di enggak betapak. Betapak itu namanya Pasir Putih, benar Oh, itu benar. iya. Kalau lu pasir apa? Pasir Kalau mana? ini Pak pasir ini pasir buat kucing kegoseran. Itu kembang pasir. Iya, kembang pasir. Aduh. Lu tawa mulu tuh sama dia. Dia mau emang kayak penonton bayaran. Iya. Oh, Udah dong, jangan begitu dong teman. Gue lagi pakai baju tampang cuek nih. Oh iya, tampang cuek. Aduh. Jadi diam saja dia. Udah teman, jangan pada bingung begitu teman. Kita bakal apa namanya tetap apa namanya tetap bacain bamen-bamen ya. Itu bangsa babu udah minum aja itu dia. Hah? Udah ngenyot aja dia. Jadi itu memang Kopi dia. kopi habis maghrib. Nah, ini jangan lupa Papi Ocit. Nah, Ini ada yang namanya bir bir peletok Cang Ihu. Kang Ihu. Oh, yang tadi orangnya kayak Ipan Bahdim. Itu dia. Coba kita buka dulu ya. Coba buka. dulu. Bebe, Jadi teman dan sahabat, keluar asap. kalau mau keluar asap emang gue tabungan. Jina kali mendalam. Sebentar ya. Oh, Nah, gua ada pok begitu. Oh, iya, sampai Oke. Ini sengaja memang kita Neng, tong pegangin tong. Pan. Nah, siap. Tuh, ini, Sampai bunyi gluk-gluk. Iya. di sini. itu namanya bir peletok. Oke, ini buat Baba. Oke, ini Bang Ocit, Nah, ini Po Alia. ya. Ini juga dong. Nggak usah Udi mah. Nah, ini nggak diminum. Oke deh. Oh, udah. Udah cukup deh. Coba jajalin dulu dong. Coba kita jajal dulu ya Ini bir kan peletoknya. Kondisi corona pasti banyak yang membutuhkan ini Bang Ocit. Iya. Coba Bang di Ayo, silakan, Ayo silakan, silakan. Ayo bismillah. Kita minum dulu ya buat Ocit ubur-ubur. Bismillahirrahmanirrahim. Terang ya. Suasananya memang agak Kayak di puncak ya. kayak di puncak tapi bisa menghangatkan tubuh. Hmm. Tapi begitu diuyup sampai lidah rasanya benar-benar blam-blam badung bampak ting tung ting plang. Plang. Tuh. Kita Harus belum kompak latihan, itu. Belum latihan kita. belum latihan gendang Ulang, kita, ulang, Pak. ulang, Papi. Rasanya bener blam-blam Blam-blam, bandung bampak Bandung ting bampak, tung ting plang. Ah, Paling pelang doang kita. Oke siap. Anget ya. Sambil kita bamen-bamen ini ada hidangan yang mesti dimakan. Cicipi. Cicipi tong silakan tong. Ambil. Ambil. Ini dongkal namanya. Mm-mm. Wah, dia bersatu. Awas ntar salah makan lagi. Nah, Anu dulu makan lagi cincin. Nah, tolong bacain. Ada lagi nih dari Rijal Angga. Rijal Angga. Assalamualaikum Bang Ocit. Waalaikumsalam. Tuh, Ada lagi dari Joran Jongkok TV. Hmm. Assalamualaikum Bang Ocit. Salam. Salam dari Putra Betawi apa tuh? Mas Samba Sulawesi Selatan. Hmm. Jauh jauh juga dia sono. Mas Samba. Semoga kita semua sehat selalu ya Bang. Amin. Amin. Ya Allah. Dari Hazra Lazuardi. Hmm. Bang Ocit, aku udah subscribe yo YouTube Ocit Ubur-Ubur. Oh, Lajuardi. Makasih, Ya makasih. udah subscribe, makasih ya. Ya. Mas Lajuardi. Tadi Pina Sekarpianda, Bang Ocit, minggu kemarin lab di Gandaria ya. Oh iya. Sanggar. Memang kita pindah-pindah labnya. Udah kayak takiber. Mungkin minggu depan kita di mana gitu. Iya. Nanti rencananya kita bakal pindah lagi labnya minggu Mana? depan. Di Jonggol. Waduh, didih jauh amat. Sampai jonggol-jonggol dia. Dari Mana siapa di lagi nih? Dari Muhammad Randi Ardiansa. Assalamualaikum Bang Ocit. Waalaikumsalam. Request dong besok lab sama BTS. Lab plastik dong. BTS BTS yang plastik. Plastik. Heeh. Oh yang kadang pada ngantri ya? Iya. Anak Gojek pada Gitu. Yang ayam dikeledongin. iya. Ya. Itu namanya BTS. Heeh. Iya. Ya pokoknya begitu dah. Silakan. Masih lagi, Neng? Masih ada. Pokoknya tetap kita bamen-bamen badung bampak ting tung ting plang. Terusin. Baca Neng. Pelang doang. Dari Sarman nih katanya, Bang, itu batu dijual gak katanya? Oh nanya tuh. Siapa namanya itu ya? Namanya Sarman. Sarman. Iya. Sarman, coba. Alias Pak RT Jedong. Ya, dia. Buset. Gua punya duit 400. Iya. Dia 200, Hah? dia 200. Batu lu gua bayarin udah cepet. Lah. Coba kemana nyambungnya itu begitu? Nyambung kalau kata gua mah. Iya kan nyambung. Ini gua punya duit 200, nih dia 200 kan jadi 400. 400. Bayar lu duit batu lu gua bayarin dah cepet. Katanya. 300 lagi kemana itu yang kita tanya? Oh, mungkin yang 300 lagi Hmm. sama tangan-tangan Sama gue. gedeng. Ini batu emang nggak dijual, emang ini batu pengasih semua. Coba sebutin batu-batu mana yang dikasih dari orang, mana yang mana? Dari mana? Sebutin. Semua. Enggak dari mana yang pertama? Ini dari ini dah nih yang paling ini ya. Dari Baba Sabar bin Bokir Baba nih. Sabar. Oh iya. Punyanya Wan Haji Bokir. Hmm. Nah, ini dari Bang Bara. Bang Bara. Nah, ini dari Wan Haji Abu Sadeli. Ini dari Helmi, ini dari Haji Komarudin. Ini dari siapa ini? Erwin. Oh, Erwin Gutawa. Enggak pakai Gutawa sih mah, Erwin doang. Oh, gitu. Erwin tok gitu. Mantep juga sih itu mudah. Jadi semua dari pemberian orang itu emang gak dijual, Enggak dijual buat karena dipakai buat iya. kenang-kenangan. Pengasih. Pengasih. Ini dari Haji Basir, Haji Basir. Bustomi yang punya Red Beksi. Waduh, udah dikasih tuh ya. Guru besar itu. Guru besar. Iya. Itu Iya, pada iya. pakai semua ya? Itu udah berapa tahun lagi masih kasih itu? Udah lama nggak? Kalau ini mah baru, kalau yang lain ini udah ada sekitar 2 tahunan. Oh, 2 Lama tahunan. Di 2 Lama. tahun udah merembel tangan. Besok lu merembel juga tangan lu. Oh, dia mah nggak pantas pakai batu cincin. Dia pakai cincin merembel. Hah? Merembel cincin. Kiting kali Orang, jadi. Iya, koreng gitu kali. Ya udah tetap di bamen-bamen badung bampak ting tung ting plang. Masih lagi, Neng? Lanjut. Masih ada Jadi banyak, Neng. Banyak, Neng. banyak dong. Banyak banget kali ini. Seabrek gini kita bacain. Ya, makanya. Terusin, Neng. Dari Laila Fajria, salam dari Cinere katanya. Oh, Cinere. Oh, Cinere. Laila. Iya, Dari Laila. Cinere. Nggak pakai cangkung kan? Laila doang ya. Laila. Hmm. Kalau Laila cangkung gimana? Laila Laila cangkung, cangkung, Laila. Laila. Karena cangkung. Canggung. Canggung. Oh, cangkung. Iya. Masih Ada. lagi, Neng? Lanjut, Lanjut. Dari Andi Yunus, Citayam hadir Bang, Citayam. Oh, Citayam. Salam Citayam Citayam. City ya. Ya, Citayam Emang di Citayam itu luar biasa. luar biasa ya. Luar biasa. Kita jalanannya cakep. Udah bagus ya. Wah, di sana mah Bagus. kita naik motor juga jadi berasa di Mesir gitu. Berasa jadi Rossi ya. Nah, kalau di Mesir mengebul dong. Iya, orang kata, "Ah, jadi Oh, kayak naik Itu banyak kuda. juga. ah, gitu. Bagus. Udah rapi belum jalanannya? Hah? Udah rapi sekarang mah ya. Belum. Ya, Tadi makanya kata kan kita gleser bae. Enak. Lanjut lagi deh. Lanjut, Neng. Bamennya. Lanjut dong, Bu. Bang Bio. Yang mau tadi mana tuh? Caim ya? Mm. Ada lagi dari Murdani Muy, Bintaro Tangser hadir. Oh, Bintaro. Bintaro. Salam Bintaro. Salam ya. Ada lagi dari Udin Nata. Udin Malam Nata. Bang Ocit. Malam. Apa kabar? Semoga sehat selalu. Amin. Ya Allah. Jangan lupa nih Ane Burhan alumni Sudirman dari Kalisari. Oh teman iya, ini sekolah. teman-teman yang ada di SMP. Hmm. Itu ada Bang Burhan, ada Mpok Irma, ada Bang Joko. Pokoknya bang-bang semua itu ada. Sama juga yang terakhir sama Bang Bangtut ada juga di situ. Bang Bangtut. Oh ya teman kita juga. Teman-teman kita di situ emang ada yang dari SMP-nya, ada yang dari STM-nya. Sekarang udah jadi pengusaha-pengusaha hebat. Hebat. Udah mantep dah usahanya. Mudah-mudahan kita doain semua biar panjang umur, Amin. biar berkah, Amin. berkah dunia akhirat. Nah, ini ada lagi nih Bang Ocit nih. Dari Aditya Dwi. Kata Baba, kasih pantun dong buat mantan yang nggak bisa engkol. Buset deh. Lah kita Engkol, apa sih engkol? disuruh Ini mantan engkol nih. buat Engkol perempuan itu engkol. yang kagak bisa engkol. Maksudnya nggak bisa ngengkol tuh nggak bisa Iya, tahu Nggak bisa joget. nggak bisa joget. Oh, Coba nggak. dong, kasih dong. Coba. Ah, Pantun, Pak. buat cewek yang nggak bisa joget. Iya emang. Engkol, engkol. Engkol. apa sih Iya. Ya gua Buat mantan. Buat mantan. Oh, buat mantan. Ya, coba. Beli ketan di satu babakan. Cakep. Cakep. Nah, beli kursi sama meja. Ya. Cakep. Buat mantan yang ngajakin balikan, gua sih mau aja. Ngajakin balikan. Ay, seneng. Tuh dikasih pantun Tuh kasih pantun tuh kata Baba. Bang Ucit nggak boleh mantun dulu ya. Masalahnya pre dulu hari ini. Tukang pantun udah ada. Jaro. Iya, Masih ada lagi? ada lagi dari Imam Alexis. Imam Assalamualaikum. Alexis. Kang Ocit. Waalaikumsalam. Salam dari Surabaya. Oh, Surabaya. Arek-arek Surabaya neng Surabaya api-api kabeh ya. Iya, Surabaya di sini ada Om Boy. Om Boy. Dari Surabaya juga ada. Ada Om Boy. Ada Om Oh, Boy. iya. Juga ada teman kita di sana ada Mas Ayas dari Surabaya. Karena kita sono banyak kepada nongkrong nih malam ini. Emang sengaja dari sore udah ngobrol aja sama kita, udah uplek. Nanti di Surabaya juga bakal ngecun. Masalahnya bintang tamunya itu kata Baba sama si Irfan. Irfan. Bukan Bahdim, bukan. Bukan, dia mah nggak pakai Bahdim. Irfan doang. Bukan doang. Masih ada lagi? Ada dong. Lanjut terus. Dari Abdul Ali. Sagon ora ada cang sagon katanya. Wah, kita kalau makan sagon memang bacain komen ntar nyembur mulu. Rada Dikit ya. Dikit-dikit. Sagon ya. Dikit-dikit ber ya. Oh iya. Ini emang sengaja malam ini emang gua kasih sagon. Lu juga kan udah termasuk sagon. Maksudnya belum ngomong udah nyembur semua udah. Iya, makanya kapan Udah kayak ular kobra. Masih ada lagi? Ada dari Yuliana Yuliana. Iya. Assalamualaikum Waalaikumsalam. warahmatullahi wabarakatuh. Gandaria hadir, Cang. Iya. Hadir juga keluarga Makassar. Oh, dari Tuh. Makassar. Keluarga Daeng ada ini. Keluarga Daeng Makassar tuh. Makassar belah mana sih? Maksudnya Kalimantan apa? Sulawesi Selatan. Oh, Sulawesi ya. Makassar. Oh, Makassar. emang jarang ulang-ulangan kita mah. Lu kan cuma anu doang Citayam. Citayam, Depok. Cilebut. Nah, ini Bang Oci kata-katanya bahasanya itu yang kita kadang-kadang orang Betawi juga kagak ngerti. Nah, itu dia itu. Jadi gini, ada bahasa Betawi yang benar-benar udah merata orang tahu. Ya, ada udah. juga yang belum tahu kudu dipublikasikan biar Iya. tahu. Ya tadi apa tuh Bang tadi Bang? Apa? Tadi. Yang mana? Tadi barusan ngomong. Makassar. Iya apa? Ulang-ulangan apa? Iya, ulang-ulangan maksudnya ayab-ayaban. Ayab-ayab. Dia belum pernah ngayap. Jarang ngayap. Jarang ke tempat-tempat jauh. Iya. Bukan gitu. apa-apa ntar digeroin rumahnya, digeroin. Pulang lu pulang. Kata emaknya tuh. Kata bapaknya. Emak. Lu kadang-kadang aneh sih ya. Siapa aja lu yupin ini? Itu saya kan, Pak. Gua kagak tahu sih. Enggak kata gua Tadi ini. diuyup nih sama ini. Enggak. Ini gelas kan lu kasih ada dua, gelas dia mulu dua ada. Lu ngomong lu lagi bini Emang kagak, maksudnya kita apa sih gua juga bingung. Maksudnya Lu berdua lu cinta ama sih lu. enak ini kan enak emang Iya, gua. emang gitu. bener. Nah, terus emang bener, enak. gelasnya gua sama. Iya. Gitu, yang mana punya gua lupa ada tuh gitu. Nggak, makanya ini gue ciriin biar jauhan sini jangan sampai lu kalau sampai dari sini lu cabut juga kebangetan lu. Sono udah basi sono. Iya. Dia udah ada penjaganya kan ini. Iya. Masih ada lagi nih yang bamen-bamen Bandung Bampak ting tung ting Plang. Bagian pelang aja kita. Asik. Nah, ini dari Repi katanya Bang Timbul kemana? Bang Timbul tadi habis main bola ceritanya. Iya. Jadi Itu dia merasakan lelah, kakinya kesengklek. Bang Timbul itu host juga di sini. Oh, dia host di sini. Host. Dia memang sebentar lagi bakal mau ditarik ke Indosiar. Oh, jadi MC. Kang parkir. Oh, Iya. kirain jadi host juga di sana. Oh, berarti Kang bakalan parkir. calon host juga dia. Udah. Rumah jadi rumah dia. Hmm? Iya jadi rumah. Rumah apa? Ya host kan rumah ya. Yuk. Oh, bahasa Inggris. Oh iya. Bukan. Host. Haus. Host. Iya emang rumah kan ya? Iya host mah rumah. Host rumah. Rumah. Ya, tadi dia di sini dia jadi host. Ini ngomong-ngomong kita lagi ngomongin berantem. Lagi makanya nyambung ini. kalau main di kaum pandak mau dia motong kalau ngomong Inggris apa? Tahu, sekolah juga di Puun Bambu gak? Iya kayak panda akhir. Aduh. Lanjut, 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 lanjut lagi, Neng. Lanjut, Bang. Lanjut. Alia, Alia, Alia. Dari Diana Heriana, ada kata Baba HGGG, sehat-sehat semuanya katanya. Amin. Amin. Lanjut lagi dari Muhammad Rifki. Waduh, ada kata Baba GGGG katanya. Romana kalau dengar kata Bapak dia pada tawa aja, Bang. Tawa. Iya, kek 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 baik. Iya kan emang udah kita buka kan. Kek kek kek. Kekeknya ya. Siap. Lagi baca lagi, Neng. Ada lagi dari Bang Bul Channel. Bang Ocit salam dong sama kata Baba jadi bintang tamu di permainan Betawi. Nah, ini juga ada. Nah, ini bener yang nguyup nih. Ya. Tadi salah. Tadi udah kasih tahu kan. Ya, hampir salah nguyup loh. Juga ini nanti bakal diundang di podcastnya Bang Timbul. Kira-kira gerangan bersediakah? Insya Allah kita panjang umur kita nandak ke sono. Nah, gitu Bul ya. tuh catat Bul ya. Bakal nandak tuh Bul. Bul. Pulang, mana pulang ongkosin. Siapa? Kadang, lu kadang kala buat podcast podcast kan doang namanya doang podcast pulang nggak diongkosin. Siapa? Ini dia Timbul, Oh. ponakan gua. Enak timbul sama kaman. Itu bocah kencang amat ngeroyok. Masih ada lagi? Bacaan lagi? Lagi, Neng. Dari Albani Fatdin, Gandaria hadir katanya. Gandaria hadir. Gandaria hadir. Oke, lanjut lagi. Lanjut lagi dari Demang Mester. Demang. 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 Gimana tuh? Et dah, bla bla. Wah. Blam blam. Blak blak ting plang. Ding dung tang. Ding dung ding plak. Plang. Gue jadi kacau dah, gue jadi kacau gara-gara Iya, lu. Bang. Bang, Pak. Ding Dung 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 ting plang. Nih, Badung Bandung Bang. Bandung bang plak. Ting tung Tung ting tung ting Bang Badung Bang Pak ting tung ting plang. Nah, Kagak ada yang joget tapi. masih lagi lanjut. Lagi, Neng. Dari Herman SU, Assalamualaikum sobatku, Bang Ocit, Bang Emang hadir selalu, Sukabumi. Bang Emang Sukabumi. Palembang. Iya, Sukabumi. Sukabumi. Namanya Emang. Oh, namanya Emang. Emang namanya. Emang Sukabumi. Itu yang punya perusahaan di wilayah Sukabumi. Heeh. Kerjanya kalau nggak salah di PT Yakul apa dia? Oh, Iya. begitu. Yang tiap hari nganamin itu pakai bambu apa namanya? Yakul apa itu? Bakul ya. Dia yang nanya, dia yang Nah, itu yang jawab ya. Iya, bakul. Kita mah Iya, iya aja ya. Emang Yakul dia. Kerja di PT Itu Yakul. girang amat si Al ya. Tawa mulu dari habis gajian kali. Emang kasih duit tadi? Dia di sini bacain YouTube aja. Itu sebulan ada gajinya jangan salah. Berapa gaji dia? Ini berhubung emang YouTube 3 bulan belum gajian ya terpaksa dia belum gajian ya. Itu ntar panjer berarti. Tenang aja nih setelah ini kita ngobrol nih YouTube bakal ger aja nih. Iya, Gajian dah pokoknya berkah deh ya. mana itu? Ada lagi tuh. Ada lagi dari Muhammad Rifki. Mantep banget dah. Kongko minumnya bir peletok. Kan main. Emang Bukan sama kue lopis, sama kue ini apa? dongkal. Dongkal. Apa gek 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 ketawanya Bapak. Bisa. Nih, pisang. Ayo, ayo, Tong. Ayo. Dipaksa mulu tadi. Bukan dipak, ini baru Tong. Ayo silakan. Makan rezeki. Rezeki. Ini pada tahu nih lu makan. Baru lu gemuk kayak gua nih ntar. Makan deh tuh. Ada apa? Pokoknya harus dimakan teman. Kalau kagak dimakan ini urusan bisa Makan bahaya dong teman. kawan. Kawan. Lu mau Kawan. begitu banget sih kawan. Ah, ayo dong. Ngomongin itu dong. Ini pisangnya enak banget kawan. Ini pisang tanduk ya? Iya. Pantes. Kenapa? Lambung diseruduk. Lambung diseruduk. Seger tuh. Itu tuh. Berantakan Ini pisang apa? Pisang tanduk. Pantes lambung gue diseruduk. Ya, masuk. Masih ada lagi? Bamen-bamen Bandung Bampak ting tung ting plang. Dari Muhammad Sapi. Assalamualaikum Bang Ocit. Saya ingin main dong ke tempat Bang Ocit. Jarak ke makam Baba Aji katanya. Oh, Bang Sapei yang wilayah di Kampung Duku ya? Ingat, iya, Iya, Kampung Duku itu yang punya warung nasi kemalaman, nasi uduk kemalaman. Oh, malam Itu wilayah Kampung Duku, di wilayah Haji Bodong, Haji Bokir di situ dia, teman-teman kita. Yang udah pada nongkrong nih di Ocit Bubur, pokoknya kita ucapin met apa namanya ya? Met kenal aja nih sama dua bintang tamu. Makan mulu dari tadi asik ya. Asik. Pokoknya di bintang tamu sini kenyang loh. Kenyang Ya. pokoknya. Masih lagi. Ada dari Sal Not Know. Bahasa Mana Inggris sama namanya. Sat not know. No. Sal Not Know. Sat. Coba ngomong. Sat not know. Kalau ini sat not nong. Notong main kromong emang. Ada lagi baca lagi langsung. Bang Ocit sehat selalu, bisa terus menghibur kita semua. Amin. Siap. Amin. Biar gesit dah. Pokoknya 24 jam saya siap menghibur. Akhirnya kagak molor-molor dia. Kagak dong. Dari Mama Sapein tadi, itu Bang Ocit rumahnya di mana katanya daerah mana? Itu rumah kita wilayah Depok, saudaraku. Depok City. Depok City Sawangan. Sawangan. Masih ada bacaan lagi, masih bain bamen. Banyak dari Muhammad Randy Ardiansa. Bang Ocit, mabar, FF yuk. Suka ngajak main bareng FF. Wih, Kayak bocil nih. nonton. Bocil ya? Bocil FF. Oh, temen juga? Bukan. Dia baru ngerti main FF. Main Instagram aja dia kaku. Barangan. Mental kali ya. Kan baru sekarang doang gua nggak bisa main FF, dari dulu juga kan. Oh bisa. Nggak bisa. Lah kalau ini sudah main FF kagak aja kayak di Senhok. Gua main yang hobi gua main tak umpet, Iya. congklak, Mainan kita dulu ya. dampu Dampu. tuh. Iya, baca lagi Neng. Ya lagi nih. Alia, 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 Alia. Pan lu kalau haus minum lagi tambahin lagi Pan, enggak apa. Nih, Pan. Ini juga udah mabok banget. Hah? Nah, ini Tuh kan. ini bir peletok. Ah, lu tuh. Lu kan bir peletok mabuk. Ini bir peletok nggak apa-apa, tong anget di badan. Bir peletok itu bukannya minuman alkohol. Bukan, ini minuman Jadi bir Betawi. peletok itu peperangan antara Belanda sama kaum lokal. Jadinya Gitu. Jadi lagi itu Belanda kan pada pesta huru hara minuman keras. Nah, orang pribumi lokal itu menandingi daripada bir. Dibikinlah ini bir peletok. Itu Ceritanya. namanya. Akhirnya kaum-kaum yang lokal nih, orang-orang kita dicekokin ini. Tapi ini nggak mengandung alkohol. Akhirnya dia meninggalkan daripada yang alkohol, akhirnya kembali ke minuman yang begini gitu. Itu kan berarti ada sifat dakwahnya juga itu menurut Iya. kisah. Alkisah. Ini namanya alkisah bukan bir yang memabokkan kan? Menyehatkan. Menyehatkan. Makanya ditambahinnya bir buat perang ini ya nama Belanda. Iya, menghangatkan ya. Kalau badan udah hangat kita perang juga enak ya. Iya, Kira-kira gitu ya. apa panas. Apanya nih? Berjemur. Lanjut bamen lekeder. Bukannya bamen-bamen pada gua bak ting tung ting plang. Lanjut lagi, Neng. Lanjut, Neng, pokoknya, Neng. Dari Demang, Master Bang Ocit salam dari Cengkareng, si Demong pemuda paling blak-blak. Woi, Bang Mester. Pemuda yang belam-belam badu bampak ting ting plang. Pokoknya memang malam ini asik aja dah. Lanjut lagi, Neng. Lanjut lagi ini dari yang tadi lagi nih Muhammad Randi Ardiansyah, Bang, mabar FF yuk katanya. Boleh, siap. Emang apa Bang tahu? Iya, pokoknya tadi gua udah kasih tahu. Pokoknya. Halo, Pak. Pak, Hey, coba ada setrum yang bolong nggak ya? Kira-kira kabel borong. Setrum nih. Bahaya. enggak. Itu beneran dia. Itu beneran. Jangan bikin kaget orang nih. Tadi gue mesiram pakai gini nih. Makanya kan kata kita. Abang mau kasih ituan jangan siang. Ngapa? Garam aja. Saya. Iya. Oh. Garam emang boleh deh ulak nenek ke atas. Lu ngaco aja lu. Ada lagi bamen tuh. Masih Ada bamen, dong, masih banyak ini Oh, kata iya. Baba. Dari mana nih? Dari Herman Su. Assalamualaikum sobatku. Waalaikumsalam. Bang Ocit, Bang Emak Sukabumi hadir. Maju terus Amin. budaya Betawi. Salam Iya. untuk semuanya dah ya. Amin. Kepada Amin. semuanya ya. Amin. Lanjut. Dari Dio Pradesta. Dio. Baju kuning Baba Jeki ya, ada ya. Baju kuning Baba Jeki. Ini bukan Baba Jeki baju kuning. Tahu, Pak? Baba Jengkol. Lu kagak tahu ngapa? Baba Jeki. Kasih tahu. Yang mana yang kuning? Oh, Iya. set gua. Set. Iya bukan Baba Jeki kita mah. Iya, Pak. Gitu. Ya Baba aja kata Baba. Kata Baba. Kata Baba, bukan Baba. Jadi Ya. panggilan ketopnya itu kata Baba, bocah masih muda. Ya. Jadi jargon lah bisa dikatakan begitu. Ya buat yang tadi komen siapa Dio? Dio. Yo. Ya, lu beli kacamata baru deh. Iya biar bisa ngelihat antara saya sama Jeki. Betul. Beda ya. Itu orang. Masih lagi? Masih banyak. Masih banyak. Banyak ini benar. Banyak Banyak. banget. Bacain. Dari Kegunaannya apa bintang tamu kita diundang kalau yang bawain-bawain dikit percuma dong. Iya, benar. Ya gak? Ini dari Tem Rusdi. Assalamualaikum Baba Ocit. Waalaikumsalam. Salam dari Bekasi asli Betawi. Oh, Bekasi ini asli Betawi. Iya, Bekasi emang luar biasa juga. Bekasi lagi ngapain sih? Tuh, Bekasi. Oh, ke Bekasi. Ke Bekasi lagi ngapain sih? Oh, iya. Ke Bekasi. Ini berdua ngapa buat rasi? Iya, bisa begitu juga. Juga. Iya, boleh. Oke, asik banget. Ke Bekasi. Iya. Ini jangan bir peletok salah minum sih. Iya, makanya kayak tadi gitu. Aduh. Lanjut lagi, bamen-bamen Badung Bapak ting tung ting plang. Dari Cecep Sunandar nih. Salam dari Jatinegara. Jatinegara. Cecep, ya Cecep. Apa kabar, Cep? Baik. Dari Hada Rajuardi, Bang Ocit ganteng banget di malam katanya tuh. Wih, ganteng. Lu nggak makanya gua ganteng tau kagak? Ini kita pakai kostum berlima namanya HNK Cloth. Iya. Makanya teman-teman yang pada mau pesen silakan di sini nih. Oh, ada Tuh, di sini. buru-buru deh tuh. Oh. Kasih tahu di kata Baba dong. Iya, makanya gue ya kelihatan tampan ternyata Pakai baju ini kali ya. berpengaruh ya sama Ya, pengaruh. sama kaos ya. Kaosnya pengaruh. Besok mau beli di sini. Ngomong-ngomong ini enggak pegel begini, Pak. Enggak, ini emang keceriaan daripada orang yang ada di sini. Gitu. Itu laler penuh tau nggak dalam Iya. bajunya baju ya? Enak jadinya kalau gua kenyang makan gorengan udah nggak gua masukin mana gitu. Kasih itu kali dong kalau Nih, kue dongkal masuk, bir peletok masuk. pisang. Nggak perlu lapar, dia tinggal tuangnya kemarin tong tuh. Iya, biarin ya. Itu mulut gua kira anuan kali. Gorong-gorong apa aja masuk. Garangan, cengar cengir lo. Ih, kita jadi Langsung sehat. pamen-pamen badu babak ting tung ting tang. Ayo baca Alia, Alia, Alia. Eh ini ada buat baca ini kasih dia. Buat Bang Anu baca dong, biar garing enak nih. Biar gurih dong nih si Biar gurih. ini Iwan, Pan, Ipan. Bacain lagi Pan. Tuh, bacain sono Pan. Hai teman. Dari mana nih? Nah, dari sono, Ini, banting mana beledung. dari Punan apa? Nah. Alia, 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 Alia. Eh bukan Ale ini mah. Bukan Baba, baba, baba. Oh, begitu. Ah, balik. Dari belah mana ini? Dari sini nih kuping lo. Tuh, ada. Dari ini tadi Bang, dari Hendra ya? Dari Hendro. Dari Elang Ramadan. Elang Ramadan. Ya, Elang Ramadan. Ada apa tuh, Bang? Di sono Oh, situ tuh. Eh, Elang, Elang. Coba bacain. Mantap Bang Ocit katanya. Lanjut lagi dari Jenny Wadi. Bang Ocit makin keren nih channel YouTube-nya. Makin Wih, keren nih channel Makin YouTube. keren. Makasih banyak ya. Tipo itu berarti tipo. Iya. Tipo, jempol kegedean kali ya. Heeh. Ada lagi masih. Ada lagi dari Bang Dul, grafis. Assalamualaikum, sehat abangku, Bang Ucup juga krunya. Salam dari saya, adanya RT Ayung, Cilebut. Nah, Bekasi. kita kasih tahu juga kru kita di sini. Di sini ada sutradara juga namanya Bang Ega Supriyatna. Ega Supriyatna Dit Mong namanya. Ega Supriyatna Dit Mong. Ada lagi di sini produsernya namanya Ayung Dut Dutan. Itu namanya. Iya. Jadi di sini kru-kru kita emang aneh-aneh namanya. Kayak kumbul ya. Endut. Iya, Kalau ada lighting apa lighting? rating namanya tadi Semut mutan, bukan? Hah? Semut Semut? semutan. Hah? Semut mutan. Semut kesemutan. Iya. Banyak sih di sini. Banyak ya? Banyak rating kita. Cuman tiga-tiganya emang kita nggak bayar. Enggak. Masalah belum gajian. Masih lagi bamen-bamen badu bamak tintung timplang. Bacain, Mbak, bacain, Mbak. Tadi dari siapa tuh? Dari siapa tadi? Dari Bang Dul tadi. Bang Dul. Bang Dul udah tuh. Deh. Si Dio udah. Udah. Bang Dul. Hmm. Ini Pecet Farm. Nah, Pecet Wafar FARM. Berarti apa? Pakai R. farm. R. Farm. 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 Ya, dari Pecet Farm. parem-parem kocok. Iya, makanya itu kita susah banget kan kalau baca. Assalamualaikum Bang Ocit, salam kenal dari Ane, Kebun Pala, kampungnya almarhum Haji Nasir. Oh Legend iya, kita. legend kita Legend Kebun Legend Pala. kita juga, Kebun Ini Pala. kita doain juga nih buat legend kita almarhum Pak Haji Nasir, Babe mudah-mudahan Nasir. iya husnul khotimah. Amin, amin. Ini adalah pelestari budaya semua. Jadi legend-legend kita semua tuh kata Baba. Mm-mm. Masih lanjut di Ada Bamen. Bang Ade Kuraisin. Hmm. Ade Kuraisin dari Bojong Sawangan kalau udah ngomong sedep pisan. Ke. Iya Oh, emang iya. Bojong Sawangan kalau udah ngomong sedep pisan. Buat Sedep Bang pisan. Ade Kuraisin sehat selalu. Amin. Amin, amin. Ya emang dia juga bocah santri juga gitu. Amin. Ya kita kenal. Terus Bang lanjut ini dari Ananda TV tuh dia ngomongnya pakai bahasa Inggris sih. Waduh, iya dari Ananda TV. I Beloved Alia. Apa sih Beloved? Belepet apa gimana sih? Wah, bagaimana Mbak ini? Dan aku akan buktikan sama Alia kalau aku serius sama Alia saja. Siapa itu? Siapa tuh Alia? Siapa ya? Gak tahu. Ayo Buaya minta. buntung kali itu yang ngomong. I Beloved. Oh. I love you but gitu. Oh. Oh, I Beloved. I Beloved. Dia kayaknya dia Belepet kan itu yang ngasih cewek. Kayaknya dia suka masih Irfan nih. Irfan. Iya. Kok masih Irfan? Itu Lah orang nitipnya buat si Alia. Oh, si Ale ya. Iya, nggak apa-apa, kenal-kenal aja, Neng. Toh nggak apa-apa, yang penting asik banget dah. Iya, Ya. pokoknya gurih. Gurih dah gurih. Dari siapa lagi dari Zigit Gunawan. Assalamualaikum Bang Ocit dan kawan-kawan. Kerawang hadir nih. Oi, Kerawang. Selamat Apa malam. kabar? Semoga sehat selalu. Amin. Amin. Dari Hermawan, sukses selalu kata Bang Hermawan tuh. Iya, siap. Dari Muhammad Rifki, ribet dah urusannya kalau ngumpul makan sagon katanya. Ribet tadi ngebul. Iya, susah berbicara kita. Tadi ya tadi makan sagon gitu ya. Apa? Semen kita aduk ke sini ya. Ya akhirnya Lama-lama kita ngecor. Kalau begitu Ngecar mah. mulu. Banyak banget itu yang komen. Banyak pada komen ini malam ini. Iya, langsung bamen. Ini cerita-cerita dong. Ini kenapa sih disebutnya namanya Irfan ini terkenal dulu dari apanya nih? Irfan. Viral. Viralnya dari apa nih, Itu Pak? gara-gara video ada pergerangan. Itu mulanya memang itu lagi gimana tuh sampai viral begitu? Jadi ada Coba cerita deh. ngejain buat saudara. Ini belum cerita nih, belum nih. Cerita dulu. Aja. Cerita dulu. Nanti supaya orang tahu. Nanti ini se Ocit tuh buru biar tahu. Coba. Kasih tahu deh. Oh, salah minum lagi. Cakep Enggak. banget ini, cakep Belum, banget. belum. Belum belum. ini. Belum. Oh, belum cerita. Ya Jadi kan lu dulu yang cerita lu, gua ngapain nungguin gua. Mulanya. Coba mulai. mulanya ada saudara ditinggal nikah. Bener saudara bener nih. Iya, Ceritanya oh jadi gini dengerin ceritanya coba. saudara, ada saudara ditinggal nikah tuh. Ditunjuk. Iya. Yang tunjuk ke orang kesian. Emang Jangan. dia ditinggal nikah. Iya. Emang dulu kan suka bikin video gitu, Heeh. belum naik. Nah, pas bikin video itu tiba-tiba banyak yang minta. Dulu tuh diuploadnya di WhatsApp, WA. Nah, akhirnya nyebar ke grup-grup keluarga. Akhirnya masuk ke Instagram, di repost sama Jakarta Keras, Dagelan. Oh, Arti. kagak. Ngomong lu mah kudu make selang. Jadi gara-gara ngomongnya itu aja deh tuh. Lu lagi cerita kayak orang diinterogasi polisi, ngomong aja. Lah gue yang interogasi ya on begini. Terusin deh, terusin. Jadi itu gara-gara viralnya kita gara-gara ngomong kawan begitu. Iya, ada pergerangan ngomong gitu. Jadi kan itu video memang Gue ngomong sama dia bukan lo. dia kok kalau ngomong kudu dibenerin mulu kayak orang diinterogasi polisi. Coba, antepin, coba gue denger. Ini aneh loh. Kenapa? Aneh bintang tamu gue baru kali ini ngomongin. Biasanya gue gini-gini amat kali. Lu jangan takut-takut dong di sini. Tetap di sini ada bayarannya. Tetap pasti. Tenang, tenang aja. Ini dari bagian keuangan, dari bagian produser namanya Bang Ayung Dut-Dutan. Itu udah siapin buat lu berdua. Udah. Pokoknya. Ceritanya Lu terusin. cerita lah, lu ketawa mulu lu. Iya. Ya gitu udah selesai tadi. Begitu. Jadi Oh. kawan, Ada pergerangan sih kawan. Dengarkanlah. Kenapa? Nyanyi sih, Pak. Lu kan hai ke ada pergerangan si kawan gitu kan. Ini kayaknya ada lagi ya, videonya bukan cuma satu kan ya? Iya, banyak. Ada banyak. Tapi yang viral itu. Iya. Ada lagi nggak kira-kira yang di bawah itu video itu apalagi? ada berapa Ada jam? tuh yang jatuh dari pohon. Itu gimana tuh itu, Pon? Susah sih jelasin. Coba lu peragain Kalau lu jatuh kawan. dari pohon bener gitu. Coba Iya. buat tim kreatif coba ambil stagger. Ini kayaknya ada yang mau jatuh nih. Iya, suruh lompat dulu. Jadi banyak konten-kontennya ya. Makanya kita apa ya Bang, Bang Ojit ya, kita bangga juga gitu. Dengan kata-kata kayak gitu doang tuh bisa teringat-ingat. Iya. Soalnya saya juga ngebaca juga di WA tuh. Sampai saya minta juga sih, saya download tuh. Kirimin dong videonya gitu, video dia nih ngomong. Ada apa sih gerangan kawan, ah lu gitu. Jadi kita ngeliatnya juga Itu makanya jadi seorang seniman itu bukan hanya kita sosok seniman aja, kita harus cerdas. Benar. Tuh. Karena kecerdasan itu nggak semuanya orang bisa. Iya. Ini biar kecil orangnya, Iya. tapi kemampuannya udah bisa. Benar. Cerdas dong. Lu nggak apa-apa. Tanggal 15 dah kalau gitu. Kasih Main lenong. bayar listrik. Bayar listrik. Asik, asik, asik. Udah girang banget mau ngikut. Udah tenang, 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 tenang. Awas salah minum lagi. Ora. Jadi mudah-mudahan kita doain nih konten-konten dari Ade Irfan, mudah-mudahan diterima di masyarakat. Pokoknya mudah-mudahan sukses selalu dah. Amin. Nih ikutin nih petua-petua dari Bapak Balang. Ya, Balang. Balang kata Baba. Kata Baba. Baca-baca langsung Bamen, Baca lagi, baca masih? lagi. Lah banyak itu. Bamen, Bamen, Badung Bampak, Ting Tung Ting Plang. Baca lagi, Neng. Banyak, Neng. Dari Hadra Lazuardi, aku punya tebak-tebakan nih buat semuanya katanya. Oke. Bis-bis apa yang kuat katanya. Bis-bis apa yang kuat? Bis kuat. Iya bener. Ya kan? Emang Iya kan? emang dijawab juga itu bis Dan kuat. dijawab juga di sini. Iya lu yang nanya. Dikasih jawab apa sih ngapain pakai ngantip pertanyaan? Iya, makanya. Motor Yamaha bannya berapa? Motor Yamaha bannya 2. Salah. Berapa? 4. 4 ya? Ban luar? Iya itu mah Ban dalam? Ban dalam. Iya. Jadi 4 kan ya. Bagus banget. Bagus banget. Iya. Masih enggak masalahnya itu gue kasih tahu buat besok gue mau live streaming di Yamaha. Oh, begitu. Jam 4 sampai jam 5. Iya, Jadi iya. pantunannya kudu di Kasih tahu dulu. Oh iya. Supaya jangan sampai bebel. Tahu bebel? Belet. Tahu sih belet. Girang banget ya. Enggak, kalau belet tuh gue bisa banget. Belet pas banget omongannya dia. Lanjut lagi, Neng. Bamen-bamen Badung Bampak tingtung timplang. Dari Rahmat, Assalamualaikum, hadir Bang Ocit, salam dari Kelurahan Rahmat, Arsat Bogor, sukses dan sehat terus. Arsat Bogor. Salam Bogor. Terima kasih, Bogor. Jangan lupa kita jajan tales kalau ke Bogor ya. Iya. Tales di Bogor banyak ya? Banyak. Emang makanan gitu juga kudu diangkat juga. Kayak ginian kok kan kita ngangkat. Makan makanan Betawi yang hampir punah ya? Iya, makanan yang jarang ditemuin orang. Tapi udah pernah makan gatet belum? Kalau gatet saya belum. Gatet itu kayak semacam singkong dikeringin, begitu dikeringin kira-kira 1 bulan akan udah berjamur tuh. Kita kerik, terus kita rebus, kita kukus, rasanya benar-benar aduhai. Luar biasa ya. Namanya gatet itu makanan lama tapi belum populer. Nah makanya di sini nanti akan kita taruh, kita populerin. Gatet. Gatet. Iya. Lanjut lagi, Neng. Lanjut lagi. Dari Muhammad Rifki, Mbak, peci ora di giveaway apa katanya? Hah? Iya pastilah. Ya peci mual di giveaway. Peci. Iya giveaway. Giveaway. Wey, iya di juga. Mual di giveaway gitu. Ya ngomong-ngomong peci itu peci emang udah lama banget teman pakai itu, Bang. Di topi udah lama. Beda nih peci beda. Beda, panas kepanasan, hujan kehujanan dia. Peci. Oh iya. Maka udah berapa abad umur peci? Ini 2012-an. Ini? Ya, 2012 akhir. Semenjak bikin YouTube. Belum ada malah. Belum ada. Belum bikin. Belum ada YouTube, belum ada kata Baba 2012 mah. Udah pakai itu. Ya udah. Lagi acara 1000 pangsi di Bundaran HI. Begitu. Kita beli terus banyak sejarahnya, panas-panasan, hujan-kehujanan. Gitu. Kenyang dah kita. Kenyang nggak? Jangan takut, ini masih ada lagi. Tenang, masih banyak Ya Allah. produk kita. Tenang. Dari mana Pak Pocit? Ini dari Cang Ihu. Tuh. Ada nomor teleponnya? Ada. Nah, nomor telepon di bawah ini yang pada mau pesen silakan. Ini macam-macam. Dia juga apa di? Jual ketan susu. Ketan susu terus? Kerak telur. Kerak telur jualan juga dia. Suaranya kalian. Iya, makanya kan. Hanya perut kita. Oke, tenang. Pokoknya lu tenang-tenang aja, Mbak. Tenang-tenang aja udah. Kan main. Asik udah. Makan dong kayak dongkol ya? Dongkol, Pak. Ya, masih banyak lagi, Mbak Mena, coba kita mau dengerin bagaimana suaranya. Masih banyak banget, Pak Yoci. Silakan. Aang Agus Tirtim. Ah, ya. Dari Cirebon Timur hadir, Bang. Dari Tirtim. Cirebon Timur hadir. Tirtim. Oh, Tirtim Cirebon Timur. Iya, datang zaman singkat. Iya, iya. Tirtim. Dari Bang Abdullah. Itu Irfan diem baik, Cang. Coba bacain komen. Tadi Irfan yang banyak tadi tuh. Abdul Ali, Abdul Ali baca. Abdul Ali. Abdul Ali, adanya Abdul. Bisa baca enggak, Bang? Abdul mana? Abdul Muguni. Tua ya lo. Ini ada nih Abdul Ali. Baca. Kang titip salam buat wadon aneh Empok Ratih yang ngidolain Cang Ocit. Iya, Porati. Porati titip benih salawiti mut-mutan lo. Porati. Orang mana? Ya orang situ tadi itu yang baru nanya. Ya, kali ini kan udah pernah nyampe. Ya di sini kan ubur-ubur kadang-kala alamatnya nggak tertulis tapi di situ udah termasuk fans berat gitu, Bang. Iya. Masih baca lagi anu. Pan. Dari Yusuf Maulana Uci. Muara Gembong Bekasi hadir Baboco. Muara Gembong apa kabar Muara Gembong? Masih lagi. Muara Gembong. Iya. Dari Zaki Alwi. Zaki. Babak suruh ketawa dah selama 15 detik. Coba. Mbak, ini permintaan dari grup kita nih. Bapak suruh ketawa, bentar. Kalau gua ketawa 15 detik. Ya napas gua habis. Sedikit aja dah yang penting Bapak ketawa doang. Enggak apa-apa. Hah? Dah. Lah kalau 19 detik mah sambar geledek apa tuh orang? Tapi nggak apa-apa. Teman-teman kita di sini ngilangin kangen, Bang. Satu ngilangin kangen, kedua juga emang bari nyerande kan dia nonton. Nyerande apa nyerande? Nontonin kita. Iya maksudnya nyerande pada begitu tuh kan. Senderan. Nontonin kita. Iya. Terkepulesan deh ya. Iya kuan. Gitu. Kadang ya kan nyerande juga di mana bisa, kadang di kubu sana bari nyender begitu. Gitu. Alia, Alia, Alia. Alia. Baca dulu Alia. Aja ya, aja ya. Ya ada yang kelewat tadi nih. Dari Abrial. Dari Abrial katanya Dari mana? Dari Abrial katanya semangat ya buat anak Betawi. Iya, Iya, semangat terus. Mau kudu semangat bocah Pokoknya Betawi. maju terus, pantat mundur. Pantat mundur mau betelor kali. Apa? Pantat mundur. Pantang mundur. Maksudnya begitu. Heeh. Lanjut. Lanjut dari Ahmad Fari, Kemanggisan hadir. Kemanggisan. Kemanggisan deket mana ya? Dekat Kepahitan. Lah, coba ini. Kemanggisan Jakarta Barat namanya. Jakbar ya. Iya, Bang, Jakbar. Deket Petukangan kayaknya. Kayaknya begitu, Bang. Iya, saya pernah dengar-dengar. Palmera ya, Palmera. Ya, Iya. Palmerah. Lanjut lagi, Neng. Dari Asri Rara, semangat Bang Ocit buat bikin syutingnya. Katanya. Oh, iya, tetap semangat. Pokoknya tetap semangat kalau kita di sini pada nonton pada sabrek semuanya. Ya, lu, Subrek. pokoknya lu subscribe, like, komen. Iya, jangan lupa nih YouTube-nya Kata Baba juga ini ada dari Irfan, Maulana. Irfan Maulana di bukan Instagram. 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 Tapi ini bacain. Iya. Bacaan lagi, bacaan 4, bacaan 4. Dari mana tadi, yuk? Mana gue tahu? Dari ini Pan, dari Dede Hendrik Pan. Di Hendrik. Pan lu kebanyakan makan telur cecek kali Pan ya? Lu kayaknya bengang-bengong tengahnya kuning Oh, nih bawah lu. Masih baca lagi. Atas, atas. Turun, Atas. nah, turun, turun. Terus, Oke. Turun, kiri, terus. atas. Turun, ambil kiri, ambil kiri. Terus. Ya, lampu merah tabrak dah. Kanan, kanan, kanan. Mana tuh? Mana nih? Tuh. Nah, dari Dede Hendrik tuh. Coba bacain, Dede Hendrik. Bang, Jonggol asli hadir. Jonggol. Oh, Jonggol Asri hadir. Masih ada terus ada lagi di mana tuh? Kayak lagi tuh, Pan. Yang Muhammad Rifki, Pan. Muhammad Muhammad Rifki. Rifki. Ya. Terus. Muhammad Rifki, Bang Ocit titip salam sama Kata Baba, ngefans banget ini kita. Tuh, Ah. fans banget tuh Bang Rifki. Gampang kalau ngefans banget mah. Iya. Gitu ya. Kita silaturahmi, terusnya beli produk dalam negeri. Iya. Ada yang lokal-lokalan kita kayak ini berpeletok, terusnya ini kaos, Nah, kaos kotes gitu ya dari Baba Ocit. Mm-mm. Gitu. Kalau lu ngefans mah ya, Mbak. Siap. Kayak begini nih tuh kan. Nah, Tampang ini cuek, tampang cuek. tampang serem. Ada deui. Ada deui. Langsung. Dari Iya. Sarman Man, Assalamualaikum. Yang benernya, Selalu Pak, bacanya setia tuh. nonton Bang Ocit bersama keluarga. Ngomong-ngomong siapa Cang udah bintang tamu sampai Neng Alia senyum terus selalu Bang Ocit. Iya. Alia kata senyum dulu ada gara-gara dua bintang tamu nih. Oh. Biasanya nggak senyum-senyum. Nangis. Ya, biasanya anu apa seret-seret. Minum ngapa? Tapi nggak apa-apa. Emang kalau senyum itu merupakan ibadah. Iya, ibadah. Siapa saja yang bisa ngasih senyum kepada orang lain pahalanya besar. Besar. Tuh. Murah senyum. Ini tuh gak makanya jadi berhasil nih. Ini prinsipnya menjada wajada. Artinya? Ya artinya dia prinsip dia nih semua begitu. Barang siapa yang sungguh-sungguh masih berhasil. Masih berhasil. Dia sungguh-sungguh nih di YouTube. Nah, ini berhasil YouTube-nya. Kayaknya sekeliling dunia sekarang udah kenal Kata Baba. Ini Instagramnya lagi di Irfan, lagi ngejalanin bibir ya tadi. Tenang aja, nggak apa-apa Pan, santai aja Pan. Kebelet. Alia, Alia. Alia, Alia. Baca Neng, baca Neng. Dari Nasrullah 123 Ponpes Sunan Derajat hadir Bang. Wah, sukses luar selalu biasa. acaranya. Amin. Kita ya Sunan suatu Derajat. keberkahan juga didatengin sama siapa? Pondok Pesantren Pondok Sunan Pesantren Derajat Sunan Derajat di Ayas, di Ayas, Tulung Agung. Tulung Agung. Iya, ini Salam-salam. Salam-salam buat yang di sono Ponpes ya. Ponpes, ya pondok pesantren mudah-mudahan sono santri-santrinya pada sehat semua. Amin. Semua. Sebab kita kalau mau bikin video di sono di daerah Ponpes dulu udah pernah kita ada roadshow bersama Trio Ubur-Ubur. Dulu tuh, alhamdulillah. Makanya dari sekarang silaturahminya masih manjang. Ada Pak Ayah juga ada Pak Ajat. Banyak nih teman-teman kita di sana di sana. Oh. Pokoknya kita doain pada berkah sehat semua dah. Amin. Lanjut lagi, Neng. Lanjut lagi dari Beringin Sakti Channel. Assalamualaikum Bang Ocit, itu ada ondel-ondel saya itu katanya. Nah, ini dia nih, Bang. Gitu. Ini pas banget orang nggak nonton. Gimana tuh? Nongol. Nah, ini nih produk dari Beringin Sakti. Ini dia. Teman-teman kita juga nih. Cuman dia belum endorse, dia belum. Udah ada endorse dua ini. Beli ini mah. Beli ya? Beli, Beli. beli. Dari siapa namanya tuh? Pendi. Si Pendi. Iya. Pen, lu kebat-bangatan amat juga pakai beli. Lagi-lagi jangan beli, Pen. Tenang lagi jajan yang gede. Dibawa kemari. Yang gede. Iya, paling kemari yang gede bukan aku suruh beli nih, suruh bayar ntar gua. Orang ngamen. Pokoknya memesan juga bisa kemari juga, bisa langsung ke Beringin Sakti juga bisa. Beringin Sakti, Bang Pendi, pesan kemari nggak apa-apa. Kita emang di sini emang khusus buat jualan. Iya. Teman-teman kita nih anak-anak Betawi yang punya karya, nggak apa-apa di sini pada betah kita nggak apa-apa. Kita dekemin di sini, dekemin ya. Iya. Bener gak Bang? Nah, lanjut lagi. Lanjut lagi. Pokoknya Alia. Kita ketinggian. Tawa mulu Alia. Iya makanya kita kok jadi. Alia. Abis sama itu suaranya lucu. Yang mana? Yang ini baju Iya emang. Emang begitu deh. Boleh di setel di sono. Di stadion. Apa emang begitu? Apa? Suara coba suara bass nggak bisa ngebass. Iya kalau misal suara bass atau suara apa sih namanya? Gitar listrik sih. Bukan maksudnya bukan itu. Ini, bukan. Oh, Bukan. beda. Suara laki. Ini emang begini. Nggak bisa. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enggak sih emang nggak bisa dipaksain. Segala sesuatu yang dipaksain itu sakit. Coba. Tatakan bihun. Kata-katanya sungguh-sungguh menyentuh. Iya makanya. Tatakan dealer bisa aja lu. Tapi bagus ya. Apa tuh? Asik udah pokoknya. Asik. Baca lagi. Alia. Alia. Dari Ucup Banyolan. Assalamualaikum. Sama namanya. Ya? Bukan ya? Beda. Ini bukan Ucup Banyolan. Oh. Ucup Nirin. Oh iya. Assalamualaikum Bang Ocit, salam sehat dari Banyolan, Udin Ucup, tim Sonya Maiza. Oh, Udin Ucup. Udin Ucup. Ini timnya dari Maija pengen ke Mekah. Teman-teman kita nih di sana yang dulu berkarya di tim Maija pengen ke Mekah sekarang udah pada punya YouTube, alhamdulillah. Oh, iya, mantap. Banyak sekarang udah berkarya di YouTube. Berapa tim berapa tuh Bang? Tim berapa itu? Itu tim 2. Tim 2 ya? Ada banyak tim ya? Ada 3 tim itu. Pas kalau buat main bola mah. Ya bukan main. Iya, 3 tim sih. Banyak lagi baca Neng? Dari Saipul Bahri, assalamualaikum, salam sehat Bang Ocit, lagi bete nyanyiin dong katanya. Nyanyi ini. Jadi Saipul Bahri ini adalah orang dari Cilebut Barat. Cilebut Barat. Ini orang kepercayaan dari Bapak Haji Dasuki yang punya alamat di daerah Cilebut Barat. Cilebut Barat. Iya. Saya pengen nyanyi sebuah lagu yang berjudul Diputusin Kamu Membuat Hatiku Menjadi Galau Eta Galau Galau Eta Galau Galau Eta Galau Galau Eta Galau Galau. Kayaknya begitu aja. Bentaran banget. Tapi tangan kalau begini sama gak? Coba. Angkat tangan aja, Bang. Angkat tangan. Satu lagi sini. Bapak mana, bapak mana, bapak mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di mana? Di Jonggol. Oh iya. Coba yang kalau yang menurut. Yang menurut. Yang menurut. Coba contohin dulu dong. Gimana? Menurut begini angkat tangannya. Oh, angkat tangan. Lain lagi, itu beda jargon lagi, yang dulu. Beda. Menurut. Menurut. RT Ocit Korporasional. Ronald. Yang pura permehani is. Iya. Itu jargon di Maija. Oh iya. Ada begini ya. Nih. Menurut jadi menurut. RT Ocit profesional yang pura permehani is. Ya. Oh. Ntar lu gue minum dulu ah juga nih. Gue dikerjain bocah gue. Asam urat aja. Alia. Baca lagi Neng. Emang sengaja Neng malam ini kita ceria-ceria. Dari Hadra Lazuardi, Bang bir petlok. Bir peletok. Bir peletok. Iya. Halal akan katanya. Halal kan. Halal Neng, ini makan dibikin dari apa sih, kayu secang. Kayu secang. Pokoknya jangan lupa kalau mau cara bikinnya kan ada tuh. Ada di YouTube saya juga. Oh iya. Ada di bawah juga dulu dibikin. Ada. Ada tutorialnya. Tutorialnya di video sebelum gitu. Ini mah nggak haram, ini mah halal. Karena dari rempah-rempah. Benar. Gitu. Apa aja coba? Kayu secang. Terusnya lagi pakai gula merah gak dia? Hah? Pakai apa? Gula pasir, secang, jahe, jemprit. Ya, namanya jahe kecil-kecil, jemprit, cubung, DLL. Kecubung. Kagak. Bukan kue kecubung, yang racun kalian. Wah, lu taunya kecubung. Lu kecubung doan apa kecubung? Makanya bisa kelengar kecubung. Bacaan lagi, Neng. Lagi. Masih bamen-bamen Bandung Bampak Ting, ting ting plang. plang. Masih banyak Neng pada nungguin, Neng. Waduh, makin naik we ini, Bang. Makin naik ya? Makin naik we, Bang. Widih. Eh, Awas, apa apa sih? itu? Kita mau lihat komennya juga. Lu pun ngeliat komen. Lu kayaknya mau nyium si Irfan lu. Ayo Alia baca. Baca lagi, Neng. Dari Rizala Ijal. Bogor hadir nih Bang Ocit, kata dari Bogor. Dari Bogor. Lanjut lagi dari Rehan Kailas. Sehat dan sukses Bang Ocit. Salam dari bocah Rawa Denok. Rawa Denok Rawa nih, Denok. anak Rawa Denok tuh udah pada nongol tuh. Ya, salam-salam buat bocah-bocah Rawa Denok ya. Masih lagi, Neng. Dari Rizala Ijal lagi nih, tetap sehat dan sukses selalu buat Bang Ocit katanya. Amin, amin. Pokoknya malam ini kita yang berlima di sini doanya biar para sukses, biar Amin. panjang umur, Amin. digampangkan milik rezeki dah. Amin. Ya, begitu kira-kira Juragan? Ya, tentunya. Tentunya lah. Jadi Di sini. mengandung teman, kita lagi bingung aja nih teman, kenapa sih teman bingung aja? Kawan, kawan. Iya kawan. Kawan. Mungkin kita lagi patah hati. Iya. Putus cinta. Itu dinamakan aspek-aspek penuaan. Oh. Sehingga menimbulkan satu penyesalan yang berarti. Penyesalan yang berarti yang mengandung daripada cairan bumi. Iya. Gitu. Jat ojon. Au. Baru jadi naik. Dari Revina Skarvianda, Bang Ocit kata Baba suruh nyanyi dong. Waduh. Nyanyi. Nah, Pokoknya nyanyi. ini pokoknya di sini harus pada nyanyi. Yuk, Ayo, Pakai apaan nyanyinya? Udah, Oh, nyanyi mulut doang. kayak Iya. mulut aja. Oh, karena kita emang juga masih PPKM, terus banyak kawan-kawan yang pedagang, Betul. musisi, Cakep. terusnya orang-orang yang emang menengah ke bawah, gitu. Kita lagi membutuhkan sosok-sosok dermawan buat ngebantu orang-orang yang terkena dampak PPKM, gitu. Begitu. Nyanyi. Nyanyi. Loh. Suruh nyanyi pidato. Ya kita nyanyiin aja. Ini koperan lagu gua yang gua koper dari lagu Aisyah istri Rasulullah, yaitu Ayo Kita Bantu Bersama. Gitu ya. Yo. Ayo kita bantu bersama saudara yang susah karena corona, yang punya duit bagi dong sedikit, jangan pada pelit, berbagi jangan pandang agama, kita semua saudara satu bangsa, bila diam tetanggamu lapar, dirimu berdosa. Dah, mau lihat lebihnya langsung ke YouTube. Kalian promosi kalau Terima kasih. Ya, kiranya begitu ya. Kita ada di zaman tentang rasa pada saat ini gitu. Benar. Saudara kita susah, kita punya rasa, Bantu ya, bantuin benar. gitu kiranya. Pokoknya nggak ada sifatnya gede walaupun kecil, yang penting kita bantu. ya. Bantuin. Gitu. Emang ini dampaknya luas banget sih. Luas, meluas. Cuman sekarang udah banyak pada nganggur. Iya, kan PPKM juga kan para pemusik kembali menganggur. PPKM. Para pemusik PPKM para pemusik K-nya kembali, M-nya menganggur. Menganggur. Gitu. Loh, aku jadi sedih amat ini. Enggak, Alia, Alia, Alia. Ayo cari Raya. Ini sengaja memang produser kita lagi anclang-oncelong. Ini namanya Bang Ayung Dut-Dutan. Oh iya. Dia pengen tahu sejauh mana ini bintang tamu kita yang malam ini diundang. Iya, Jadi untuk menyemarakan suasana malam ini supaya dengan penuh kehangatan. kehangatan. Begitu kira-kira. Keredongan nggak? Bang Ayung endut-endutan. Bang Ayung Dut-Dutan. Saudaranya? Hah? Ega Enggak apa. Dit-Ditan. Masih ada lagi, Neng? Masih. Dari M Habil, Bang main ke rumah katanya. Oh, main Main M ke Habil. Ya. M Habil siapa tuh? Tahu. Deterjen yang ada di situ tentunya. Iya. Netizen. Netizen. Gitu. Sampo sekalian. Lanjut, Neng, lanjut, Neng. Dari Abdi Channel, sehat terus Bang Ocit, tetap istiqomah untuk menghibur rakyat. Iya. Ya, emang kita emang zaman sekarang kan lagi butuhnya pada hiburan, Iya, Mbak. Gitu, candaan. canda. Iya. Naikin imun apa katanya mah? Iya betul. Heeh. Kan gue bilang, jadi supaya kita naikin imun, supaya kita tetap sehat, kita harus lari pagi rajin. Pagi lah kita rajin biar keringat kita menetes. Supaya lebih mantep lagi, jangan lupa air putih segelas kita minum. Selesai kita olahraga. Untuk kedua kalinya kita lari lebih keras, lebih kencang lagi sambil ngegamblok anak monyet. Lu gitu nggemblok anak monyet dikit. Monyet digemblok. Gimana? Tapi alhamdulillah mudah-mudahan ini kita doain semua yang teman kita yang pada nongkrong malam ini Doain biar pada sehat panjang umur. Amin, amin. Ya. Masih lanjut lagi, Neng? Alia, Alia. Alia. Tadi Abdul Ali udah ya? Udah. Dari Holik Pras Channel, Bang Ocit salam dari Citayam nih hadir, salam juga buat kata Baba pada Ya. sehat dah ya. Amin. Amin, amin. Buat warga Citayam semuanya. Bacaan lagi, Pan. Mana, Pan? Abdul Manaf, Assalamualaikum Bang, salam kenal dari temen Bang, Bang Ocit di Kalisari yang sekarang ada di Tanjung Barat, sehat selalu. Mama, Bang Mama. Oh. Itu dulu tinggalnya di Gandaria Batu Tumbuk, Kalisari. Sekarang berhubung sekarang udah berkeluarga, dia pindah ke wilayah Tanjung Beret. Tanjung Barat. Barat. Iya. Iya. Dia salah satu kalau kita fans berat dari Oh. Ocit Ubur-Ubur. Sampai kawas-kawasnya dibeli. Mm-mm. Ini kamera-kamera rencana mau dibeli apa orang-orangnya mau pindah dari sono. Oh, hebat juga tuh Bukan orang. main. Cukong kali. Hah? Iya, cukong kali dia. Cukong. Iya, orang punya. Ya, alhamdulillah dia orang bersahaja. Oh, Asik sih, biasa aja. biasa aja. Dari Mamak ya? Ada lagi Dari Bang Mamak, Terus? sekarang dari Andi Suhanda. Andi? Suhanda. Oh. Ciseng bersatu hadir Bang. Coba kalau ada Bang Cablak Wadidau katanya. Oh. Iya, ntar bakal ada kali ya. Bang Cablak Wadidau, Mm-mm. bukan Wadadut. Cablak wadidau Oh. yang mulutnya lega banget ya. Kayak gua ya. Iya, dia kan kalau ngomong bujuk. Gimana? Gitu. Cablak makanya malam ini gue undang. Ini kalau dia diundang malam ini gelas-gelas habis ini. Gelas masuk, semuanya masuk, ondel-ondel masuk, meja-meja masuk semua nih. Maria udah kenyang dia. Tapi nggak apa-apa, next nanti Cablak juga kita undang. Iya, biar dia sehat gitu. Biar panjang sehat. Amin. Ini kamu juga ada program juga ya, Mbak, sama Cablak ya? Ada di Kerak Telur Podcast gitu. Namanya Podcast Kerak Telur. Kerak Telur. Siapa tuh? Anu hostnya siapa aja? Saya Cablak Kiki Jigo. Kiki? Kiki Jigo. Nggak pernah gosok gigi dong. Hah? Itu jigong. Jigong itu mah Jigo dia. Kali mulutnya bau baterai ya. Mulut bau baterai. Itu mantep-mantep aja. Gitu ya. Ngaco ya dia. Bau Bukan. baterai. Kalau habis gosok gigi bukan bau baterai, Bau baterai. pelet. Pelet lele kali. Mulutnya nyala ke baterai. Masih ada lagi tuh. Bacain dong, Pan. Bacain, Pan. Dari mana tadi ya? Lu ngeriap amat sih, Pan. Bacain ke atas sini, Pan. Dari Istam Asifa. Salam dari Tangsel Kong. Tangsel. Oh, Tangsel, Tangerang Selatan. Tangerang Selatan. Salam kembali. Bacain lagi, Pan. Terus, Pan. Dari Papi Clarissa Channel. Mantap encang Ocit. Banyolannya nggak garing, sukses terus. Iya, bagaimana Amin. mau garing? Amin. Ini kan orang-orang apa keras semua. Batu kita. Ini waduh, kata Baba kalau kita ngundang kemari garing buat apa biar mahal dia? Buset, Minum gua lagi. udah Minum 6,5 juta. lagi. Nggak salah kan? Masih bacaan lagi, Pan? Bacaan lagi, Pan. Dari BKJ. Salam dari Tangerang Bang Ocit. Salam kembali. Di situ ada rekan kita Bang Gusti, juga Haji Agus dari Parakan, terus RW Didi, banyak sih yang pada nongkrong tuh. Iya. Pokoknya salam kenal, salam sehat, pokoknya salam berkah selamat deh. Ya. Ya pokoknya mumpung kita lagi nge-lab ini, yang pada mau nanya-nanya, nanya dah. Iya, Silakan dah, Komentar, silakan. Apa, gimana? Tanya. Biasanya di sini biasanya begitu sih banyak nanya. Ini karena memang terperangah kali ya. Iya, terperangah. Kedua bintang tamu ini terpelenggu daripada biasanya Sakir Gedaulay banyak pernah nanya. Dari nanya macem-macem dah, terus ada lagi bintang tamu yang lain juga. Ini terperangah berdua ngeliat lu ini. Oh, gitu ya. Kayaknya ini manusia gak jelas ini. Ini bocah lahirnya dari mana? Ini tahu gak? Ini produser gua malam ini ancang onclong. Ayung dut-dutan. Ayung dut-dutan. RT Paru Roji itu RT se-Jawa Barat. Se-Jelebut Barat maksudnya. Masih lagi Pan, bacain Pan. Dari Dalban SN5. Assalamualaikum Bang. Salam dari Pekalongan Bang. Yo, Munaro salam. kemana Bang Ocit? Oh, iya. Munaro, di saat aku melihatmu, di saat aku mengenalmu, dan kini ku tahu namamu, ternyata namamu Munaro. Ah, udah cukup sampai situ. Iya. Kalau mau kelanjutannya, pantengin YouTube Iya. Ocit Ubur-Ubur. Apa katanya? Dari M Said Fitro. Assalamualaikum Bang Ocit. Salam dari Jambu 2 Bang. Oh, Jambu 2. Bogor. Dikit amat. Itu Jambu 2 sebelahnya Jambu Dempet. Oh iya. Iya. Oh tempat anuan inian yang nyari HP. Iya, Jambu 2. udah Mangga BSD. dua itu mah, Pak. Mangga dua. Jambu dua Bogor mau Oh, dia. Bogor juga ya? Erp Ah, juga. Ada. Nora nih. Noras nih, Ya, Papi Ocit. kagak tahu dia. Itu sebelah jambu dua, Iya. ya terus sama mangga dua, ada lagi Apa sebelahnya. Apa? Jambu kristal. Apel yang tadi gue sogro kali. Ada lagi yang tukang servis kecil, Apa tuh? Apaan tuh? jambu kancing. Kalau Bung Jilai yang dapet TV gimana Bung Jilai? Ah, jam. Duh, dia ngodol-ngodol ini. Servis TV. Masih ada lagi, bacaan lagi, Pan. Ada nih. Ini masih banyak nih, masih ngebadek nih. Masih. Masih banyak. Hampir ada banyak. 2000 orang lebih. Banyak. Wah, di sini pokoknya dari Sabang sampai Banyak. Merauke, dari Wih. Aceh sampai Papua. Wih, Gitu, mantep berkada. Lanjut lagi, Pan. Dari ini namanya nggak jelas nih. Lah, Tanda tanya. berarti kayak muka lu dong. Dari Topi legend nggak dipakai Bang Ocit. Topi legend sebenarnya gua nggak pakai karena ini udah yang lebih apek lagi topinya. Bujung. Sebelah nih. Tadi emang mau dipakai. Nanya-nanya, katanya ini buluk ya. Iya tahu, yang mau resepnya yang pakai yang mana? Kata-kata kita kata begitu. Topi itu yang topi legend itu topi sejarah. Iya. Sebetulnya topi itu dulu syuting di TPRI pada waktu Cang Ocit jadi R, bukan jadi R, jadi Hansip. Iya. Jadi kebetulan topi itu dipakai buat ronda, pas banget. Setelah kita diajak syuting Ma Ija, kayaknya kita pakai-pakai kayaknya urup bener nih topi ini. Nah mungkin itu udah satu hoki juga sih sebenarnya. Ini gue topi lebih kata sampai buluk, terus sampai bau, Iya. sampai pesing kayak bau Wah, apa. Tetep udah aja pakai dikencingin aja. apa baik kalau kencingin kuntilanak kucing. Gitu. Kagak maksudnya gitu. Udah bekerak di pala. Jarang kita buka. Itu rambut tuh kagak bengu udah. Ini kita kasih beledugan tuh sampai. Beledugan. Lagi main beledugan, kita taruh nih. Buset bolong. No. Gitu. Tuh, ya kan? Oh, iya. Iya. Beleduran maksudnya. Beleduran. Iya, beledugan di Maksudnya sono namanya. beledugan. Itu kan kepada buka dah. Apa? Buka dah. Itu rambutnya ada coba Pak Ocit. Buka ini coba. Ada nggak? Nggak ada rambutnya udah sampai dibuka lagi. Tersilo lagi, lighting makin tambah terang. Iya, ntar mantul yang ada. Pokoknya kita bamen-bamen, badung bampak, tingtung timplang. Bacaan lagi, Pan. Dari Fazar Ardiansah Cakep, Ardi. cakep. Salam dari Pamulang Bang Ocit, sehat selalu. Salam kembali Fajar Laju Ardi. Salam kembali. Lanjut lagi. Dari Ompong Independ. Sukses Independen. selalu. Independence. Iya, orang bisa. Nggak apa-apa. Sukses selalu Om Ocit. Iya, makasih. Amin. Dari Ananda TV. Bang Ocit, film yang ada Ronaldo waktu itu kapan tayangnya? Oh, yang syuting kemarin judulnya Kriwil. Iya. Ya mudah-mudahan aja dah. Kita doain aja mudah-mudahan cepet tayang. Ini lagi proses, Promo. lagi promo. Mudah-mudahan diterima. Mudah-mudahan cepat tayang supaya kita bisa menghibur seluruh rakyat Indonesia Iya. di seluruh Nusantara, di mana saja berada. Pokoknya bamen-bamen, badung bampak, tingtung timplang. Lanjut lagi, kita baru makan. Ini makanan juga kan berharga banget. Iya, ayo dah. Ini makanan siapa sih? Ini makanan dongkal. Bacain langsung tuh. Masih ada? Dari Mazet AA, Bang Ocit, kaleng kongguan di rumah Bang Ocit isi rengginang juga nggak? Sama. Nanya. Yang aneh nih, yang nanya. Kaleng kongguan. Tipuan itu tipuan. Itu sejarahnya gue namu di rumah saudara. Makan. Begitu disiapin kok kaleng kongguan. Biskuit nih. Ya gue sangkanya sih biskuit, paling kagak wafer. Iya. Ada terus ada macam kayak ada salai-salainya tuh yang salai. Sele. Hah? Sele. Iya, selai coklat, salai putih. Tanggapan gue udah begitu. Pas dibuka, Pas gue gitu buka, kremes-kremes, Rengginang ya. rengginang. Pokoknya bamen-bamen badung babak tingtung timplang. Lanjut lagi Al. Al ya. Bacain Neng. Nah, ini nih. Ini kayak ada ngefans banget sama Neng Al ya ini. Ngapa nih? Ngapa? Dari Ananda TV. Pakai mantun dia. Beribu-ribu bintang cuma Alia yang aku sayangi. Bukan mantun ini mah, cuma ngerayu doang. Oh, ngerayu. Beribu-ribu bintang cuma Alia yang aku sayangi. Ini pengen buat Neng Alia romantis. Ini sengaja memang. Ini kalau nggak ada 4 triliun emang gue nggak sengaja, gue nggak jual. Buset deh. Mobil Fortuner. Benda kali. Enggak, emang sekarang Alia lagi kuliah. Kasarnya dia lagi masa pendidikan. Doain aja dia jadi seorang seniman sejati. Amin. Niatnya supaya terkabul, terlaksana juga teman-teman nih ya. Amin. Ini adalah Bontot Bang Ocit, generasi penerus dari seniman Betawi di Lenong atau Topeng Betawi. Gitu. Lanjut lagi. Dari Sopian Hadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Ocit. Salam kenal dari saya, Mamangnya Ikim. Mamang Ikim. Iya. Ponakan juga tuh. Ponakan. Dari Eko Sutrisno. Salam dari Pondok Pinang, lestari seni budaya Betawi. Iya, siap. Ada lagi dari Bang Leges Tambul. Assalamualaikum. Salam. Mantengin juga biar abis dikerokin awak katanya. Nih Bang Budi Lege juga habis mesen juga dia. Kalau dari HNK Cloud kemarin dia habis pakai. Dia mesen juga kurang lebih. Kawasan mesen juga Bang Budi Lege. Kurang lebih di Selokin dia mesen dia. Itu dari Cikarang. Alhamdulillah tuh. Makasih banyak buat Bang Budi, Lege. makasih Bang Budi. Makasih banyak ya. Dari Rama Yusniati, Assalamualaikum Cang. Ini salam. Erik baru nongol. Oh, ini Erik yang dari Cikarang. Erik yang rambutnya kayak burung blekok. Iya, benar. Ini ada juga ada Bang Erik, juga ada Bos Ade. Ini pengusaha beras yang ada di Cikarang. Di kampung namanya Kampung Cikedokan. Kemarin kita di situ udah hampir ada, kalau nggak salah hampir 2 petak lah. Beras. Beras. Ya maksudnya kita ikut tani juga di situ. Belajar. Jadi belajar YouTube juga di sana. Oh. Sama dia. Ya doanya mudah-mudahan Bang Erik biar sehat, panjang umur sama keluarga di sono ya. Amin. Pokoknya asik terus dah. Pokoknya ke Bekasi. Erik mantep banget Banget sih. Ya. Dari Bang Ucup Banyolan nih, Pondok Ranggon City. Tadi hadir. Pondok Ranggon. Pondok Ranggon, iya siap. Maung Lumbuk kan main dah kata itu. Bang Maung Lumbuk ya? Iya, Lumbuk. Lumbuk nih, Depok. Ya, buat kawan-kawan Lumbuk ya. Iya, iya. Nah, para salam centeng budaya. Nah, centeng budaya bener. Udah. Dari Iya. Lumbuk masih banyak? Iya. Oh, dari terus ada Haji di Lumbuk itu ada Bang Robi. Bang Iya, Nunu. bener, Robi. Bang Nunu. Bang Nunu. Haji Nunu ya. Ada Bang Amor. Dan Amor, ada Bang Dani JTBM. Bang Aldi. Bang Ani JTBM. Bang Mawi. Terusnya juga ada Bang Bagol, Kalima Pancer, Tanjung Barat punya gitu dah, dan macam-macam. Itu keluarga besar Lumbuk ya? Iya, ada Doanya mudah-mudahan kita tetap kompak. Kompak para pelaku seni budaya tuh, Mas Hani juga Senggoro Macan dan lain-lain. Ya, mudah-mudahan sih kita dalam waktu dekat kita juga bakal diturunin dana nih buat teman-teman yang pada kena dampak di seni dan budaya. Amin. Nggak gede dah, 3 juta, 3 juta ya seorang lumayan buat usaha. Cukup. 3 juta buat usaha apa di apa tong? Di telur apa jualan di kocok. Iya, Sawah lumayan. mulu. Telur. Jualan pasir. Ya, siapa tahu aja kita lagi ngomong begini, tersirat hati. Wah, kesiannya mesin-mesin ya kita bantu deh. Iya, bener. Kenapa kagak? Bener. Buat kita-kita pada yang pernah kena dampak gitu. Mudah-mudahan kita doain semuanya pada sehat semua dah. Amin. Lanjut lagi. Alia, Bamen, Bamen, Alia. Bandung Bampak, Tintung, Ah. Timplang. Dari Rian 85. Baba Mawi salam sama Bang Ocit dari Randy Baron, Kong Awang Lumbuk. Oh, Lumbuk, Oh, iya. Kong Awang, ya, sehat selalu, ya. Salam buat Baba Ocit juga sehat. Amin. Pokoknya begitu dah. Pertanyaannya, kapan Bang? Kapan Bang kata Babak menikah katanya dengar tuh. Mana? Ini pertanyaannya. Di mana? Kapan? Gua kan kalau ditanya kawin gua lagi iseng gua mah. Enggak. Udah merinding Pak ya, Mbak? Iya. Merinding. Ya pokoknya udah merinding dangdut ya? Ya. Kapan Mbak kawin? Kapan Mbak kawin? Emang gua kawin, emang gua ngundang sama, emang lu saudara gua. Kagak, doain be gua dapet jodoh yang bener. Amin. Gitu biar gua langgeng sampai me tua gitu. Ntar kalau gua nikah kawin gua ntar gua siarin gitu. Di Iya, musola-musola, di masjid gitu cara ngundang. Iya. Ya. Telah berpulang ya. Lah bukan cuma itu meninggal. Mati meninggal. Kan kita ngundangnya lewat-lewat musola. Silakan lewat Assalamualaikum, Bapak udah mau nikah hari ini gitu. Udah kayak jualan tahu bulat ya. Ya begitu kayak tadi tahu anget, tahu. Lanjut lagi, Neng. Dari mana itu? Dari Umul Hasanah. Alhamdulillah bisa ketemu lagi sama Bang Ocit. Iya, Umul Hasanah. Alhamdulillah. Makasih banyak ya, Neng ya. Pokoknya berkah dah. Lanjut lagi. Masih. Dari Judi Kana. Assalamualaikum, salam sehat buat keluarga Bang Ocit. Makasih Bang, kaosnya sudah diterima tadi sama Ustadz Latif. Cikarang hadir guru Brenyolan. Iya, tuh. Itu pesannya ada 2 kodi juga, alhamdulillah itu. Pemesan terbanyak. Emang begitu, Ustadz kudu. Latif, mudah-mudahan di sono biar pada sehat semua nih. Ustadz Latif, Di situ ada guru besar Tile, juga ada guru besar Tele. Kepanjangannya Teletabis. Banyak amat. Dari Tinggi Wingki di sana banyak juga teman-teman kita. Dan malam ini juga berbarengan sama, oh cengar-cengar sih lu. Ya kalau Tinggi Wingki kita Tinggi Wingki apa lagi? Hah? Lala terus. Lala sama Dipsi. Pooh biasa. Oh, Nah, masih ada lagi teman-teman yang pada mau komen? Ada. Pokoknya bamen-bamen badu bampak tingtung timplang. Siap. Dari Zaki Alawi, Mbak coba suaranya jadi suara cewek sambil bacain komen. Oh, coba bacain dong. Nah, Request, Mbak, baca, request, Mbak. Dari mana? Dari mana? Masjid bawahnya. Masjid AA. Iya. Buat Bagas ya? Masjid AA. Masjid AA. Mana Masjid AA? Zaki Alwi. Buat Baba. Oh, buat paling buat Baba pandan Betawi yang paling bagus apa? Gitu. Pakai suara cewek ya? Iya, Iya, pakai suara cewek. Ah, buat Baba pandan Betawi yang paling bagus apa? Semuanya bagus. Gitu. Iya, Ya. terus. Ya nggak bagus yang boleh nyolong. Gitu kiranya ya. Pokoknya sekarang udah cewek terus dah. Bacaannya Ya, karena ini cewek. kita seru. Kata Baba pandu babak tingtung timplang. Bacain cewek udah sekarang cewek. Kembali ke cewek. Lu bagaimana sih nih? Bacain terus. Bule Bagas, bule udah tadi. Sekarang Ricky Al Betawi. Assalamualaikum, alhamdulillah dari Pondok Gede hadir. Iya, Pondok Alhamdulillah, Gede. makasih Pondok Iya. Gede. Betul. Maze Wikusuma. Akhirnya gua kesel. Mage Wikusuma, Bang Ocit buka dong topinya biar kelihatan Oh, gantengnya. Tapi gua buka tuh, Ya, apa sih? gila, akhirnya kan kagak Ampun dah. pukul lagu kita kan. Malam-malam minum es kenong gitu ya. Kenong monclong. Oh, moncelong. AM Joker Joker, Baba dubbing komik tentang es dong, Petruk Gareng Bagong. Soalnya ada bahasa Betawinya. Iya, kalau emang Petruk Gareng Bagong kan dia emang kagak ada kartunnya, gue bingung dia mah komik gitu ya. Ya cuma next time ntar kita cobain jajal. Bikin ngapa dikit dong, dikit aja, Iya, dikit apa? doang. Dikit doang. Ngapa? Bikin kata-kata begitu, apa Petruk Gareng Semar. Apa tadi? Iya, Petruk Siapa? Gareng Semar. Coba bikin dikit aja. Bikin. Pakai ini aja bagus sih Bapak Ocit. Nah, Pakai coba. ondel-ondel gitu. Oh, coba ya Iya, kita Ini. kita pakai ondel-ondel ya. Ini, ondel-ondel ini. Namanya siapa namanya itu dia? Ini namanya Udin Ini Mamung. Udin dan masalah Mamung. perempuan namanya Udin. Mana? Oh, ini Siti dah. Siti. Ini Mamung. Ya. Siti dan Mamung. Iya, Siti dan Mamung. Sebelum dia keluar musikin dulu lah. No ni na no ni dang dong dang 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 dong dang ding dang dong dang ding dang dong dang ding dang dong dang dang bang bang terbang ding dang dang dong bang dong bang dang ding bang Pak ting ting dung pang terok desare yang ngajang gablang sege prege cenggereng. Kapan ngomongnya ini? Iya makanya gua musik banyak. Musiknya udah Kapan enak, mau- tambahin musik lagi kapan mau ngomongnya. Teng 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 teng. Ting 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 dang dang dang. Ngomong. Assalamualaikum Ti. Waalaikumsalam Bang. Lah lu baru kelihatan kemana baik? Iya saya ini lama di Bandung emang baru pulang sekarang. Oh iya di Bandung ngapain? Ya biasalah Bang kuliah. Oh kuliah. Gue juga kuliah. Oh abang kuliah? Iya. Di mana Bang? Gua kuliah di UNAS biasa. UNAS mana? Universitas Nasi Uduk. Oh, berarti dagang nasi uduk gue ya. Hei. Dah Capek juga. Ning ning nang nong ning Bang ding bang dereng cecapa krok esa kamprang kesere bang leng bang leng sare re re rong Terbang ding dang dang dong dang dong dang. Tebra tebra. Baca lagi, Neng. Dah. Tadi dari mana tuh? Tadi dari Am Joker ya? Nah, Am ada Joker. yang minta anu lagi dari Keranggan Barat. Ini Apa katanya- itu main Keranggan Barat aja. Baca. Belum. Sok banget komennya. Coba dari mana itu ya? Dari mana? Dari Rian. Hah? Moga-moga dari Rian. Tuh. Apa kata dia? Baba mau kirim salam sama Bang Ocit katanya. Itu Baba Ocit kirim salam buat Baba Ocit. Oh, iya, Katanya iya, Baba Ocit suruh ngeragain ondel-ondel yang kayak Baba tadi. Oh, Kagak. gitu. Iya. Bentar. Ya, silakan ragain. Musik pare jade empong le sale hole pada yang teng tari yuk te tari yuk tiba di bung teng jreng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cewek, Cewek itu nggak bisa dong. Assalamualaikum. Ini, balik. ini, ono. Assalamualaikum. Itu sebenarnya cewek kak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iya. Siapa nih? Balik tenggorokannya, tenggorokannya Oh no, gimana no sih? Cewek. Coba ini, Om Ojit, ini mau naro. Ini Bang Oh, iya. Oh, iya, iya. Ini mau naro nih. Ini menara Ini menaro. Nyanyi musik ya terere. Musik dong. Bang Ojit, Bang Ojit. Nih datang nih. Musik. Ini bukan ondel-ondel. Iya. Lagu Munaro nenone udah gak bisa nyanyi musik juga Oh, buat iya. aja lo. Nenone ya. Iya. Nenone, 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 nene, nene, nene. Ya jangan nenek dong. Nenek. Kayaknya tua amat. Nenek tadi. No. Munaro tua amat sih. Ini tuh gak dia sebelum ngomong dia pantun dulu. Oh gitu. Jalan-jalan ke kampung sawah. Cakep. Kampung sawah banyak rumputnya. Cakep. Munaro cantik tiada duanya. Abang Ocit tergila-gila. Asik. Teng tong re ro re ro re ro reng. Iya. Nah, ngomong nih. Bang Ocit. Ini dia bingung. Yang Munaro ini ngomong Munaro Benar, ya? mana? Benar. Ya udah dah kalau begitu. Pokoknya bamen-bamen badung bapak hitung timplang. Taruh dulu. Taruh, taruh. Akhirnya. Bintang tamu gua gak kerjain, gua udah kerjain. Suwe banget. Masih ada lagi bacaan. Ayo, coba, ayo. Bacaan lagi. Dari Pan, mana bacaan tadi? pan. Ayo, ayo, Pan, Pan. Dari mana? Dari Rian kita tadi ini. udah yang Rian. Rian. Iya. Iya udah. Udah ada. Langsung baca, Neng. Rian 85. Dan 85. Coba baca. Apa tuh kata Rian? Rian 85 Kom Wang. Baba Mawi kirim salam sama Bang Ocit dari Bang Randy Baron. Woi, Bapak Wih. Sama Mawi. Kong Awak. Kong Awak terus? Iya. Udah. Oh, Bapak Baron. Iya, buat Bapak Baron yang ada di wilayah Rawageni kalau nggak salah tuh. Oh gitu. Itu masih keluarga besar Betawi ngumpul. Mudah-mudahan semuanya pada sehat semua, Amin. pada berkah, Amin. berkah dunia akhirat. Amin. Ya buat nih teman-teman lama semua nih yang udah pada ngedekem nih, udah pada nongkrong dari tadi. Mm-mm. Masih ada lagi lanjut? Banyak dari Rian 85 Kom Wang. Kom Wang. Irfan kayak tekiber, dangak baik katanya. Ah, apaan? Iya dia emang. Emang lagi gondok ini leher. Oh gitu. Lu gondok? Enggak. Pantes lu. Masih lagi, Pan? Ada nih Dari? Pan. dari AM Joker Joker. Ya. Baba coba adu sama Bang Ocit. Emang gua lagi kambing. Emang gua kambing banget. Enggak bohong, bohong. Bohong, tadi bohong. Gua kepret. Emang gua kambing manggala. Kalau Bapak. ngomong, lu kalau ngomong jangan begitu dong, kawan. Apa tuh? Kita juga manusia, kawan. Dari Eko Prasetyo, Bang Ocit selalu semangat angkat Amin. budaya Betawi biar anak cucu bisa menikmati akan kaya budaya di Indonesia. Amin, Salam ya dari Kota Malang. Malang. Oh, Malang. Malang. Malang, kota Malang. Malang, kota Gitu dong. Malang. Iya Malang. Betapa Malang nasibku. Ada itu juga. Kalau kita kan nggak boleh kumpul-kumpul bareng mepet-mepet begini. Iya, nggak Kita boleh. harus jaga jorok. Jarak. Iya. Ini kencang kan? Jarak. Maksudnya gitu. Lanjut lagi, lanjut. Ini Iya. bukan Sri Devi, Sri Kaya. Coba rayu dong, rayu dong, Apa? rayu dong, rayu dong. Lu ya, lu Iya, cewek kagak bisa gua tonjok. Tuh bisa tuh. Lu bisa. Eh, lu udah berapa tahun di rumah bapak lu? Ada 2 tahun. Ngapain lah kan lu gua urusin aja di sini. Emang lu kurang apa gitu? Gua biayain hidup. Soalnya abang mulutnya bau rudal. Mulut gua baru udah. Buset, emang gua penjinak gua mah. Iya dah kiranya begitu. Ya, jadi panjang-panjang gua. Bagus. Lah mulut kita bau rudal. Tadi kan habis makan daging. Daging apa? Daging ayam kerap baunya jengkol. Lu tahu, lu Aduh. perasaan kita makan jengkol, makan jengkol makan dongkal sama ono pisang, Iya, lah jadi burudal. Masih lanjut lagi, lanjut. Baca. Lanjut. Bamen, Bandung Bapak, Pintung, Timplang. Timplang. Bacaan lagi, Pak. Dari Agung Prasetyo, Bang Ocit, Jepara hadir, sukses selalu Luar dan sehat biasa, terus. Jepara. Jepara. Parah hadir. Jepara. Masih lagi, masih banyak terus. Bacaan lagi, Pan. Banyak dari Cuplis Motor Channel. Bang Ocit, Muaroh datang. Oh. Benar. Muaroh di sini. Muaro. Bukan Muaro, Muari. Mari kali. Sekalian RT-nya panggil. Dari Rizky Sandi. Condet hadir Bang Ocit. Salam Condet. Salam Condet. Di situ Ada- ada Haji Iwan, ada terus Iwan. ada Bang Julfikar, Ada Abah Fikri Abah juga Fikri. di sono ya, kebuli Masih- punya. Oh gitu ya. Mm-mm. Dari Chopri 30 detik. Mang Ocit salam dari Tasikmalaya. Salam Tasik. Tasikmalaya. Berarti merebah luas kenapa Jepara, Wah. Malang, Tasik. Alhamdulillah. Kan jauh itu. Berkah ya, berkah ya. Ya berkah bukan main. Amin ya Allah. Ini pada mau pesen nih Tasik nih, boleh baju-baju kaos-kaos begini nih. Kaos-kaos. Dari Jepara, dari Tulungagung, dari Jogja yang pada pesen Ocit ubur-ubur dari HNK Cloth silakan nih. Ya, Dari jadi. sini ya, lihat ya. Nih, Dari mari sini. nih, sini tuh, silakan. Iya. Ini di bawah mic tuh, Oh iya. Depan ondel-ondel tuh. pan ondel-ondel. Ya. Kayaknya di situ tuh pesennya. Lanjut lagi, Pan. Dari Sim City. Selamat malam di Tangsel. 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 Selamat malam Tangsel. Tangsel. Malam. Ya, malam. Dari Muammar Ibrahim. Bintaro hadir nih Bang Ocit. Bintaro. Oh, Bintaro. Alia, Alia, Alia. Ayo capek dia bacain. Gue tahu kayaknya lu ngantuk kawan. Ini kita kayaknya masih lanjut, Ega masih? Lanjut gak? Agak cepat baca naik. Lanjut. Habisin bacain. Enak baca ya. Dikit Tadi lagi. dari Muammar tadi ya. Mm-mm. Dari Fajar Subhi Mampang hadir katanya. Mampang. Salam Mampang. Dari Roni Rosila Bogor hadir. Mm-mm. Bogor. Bogor. Dari Hadra Lazuardi, doain ya aku sedang sakit katanya gitu. Ya, cepat sembuh buat iya. cepat Sembuh, lagi cepat ya. sembuh ya. Sembuh gesit lagi. Terus dari Bang Endang Bajul. Salam dari Bang Bajul dari Parung Bingung. Oh, Bang Bajul. Iya, Bang Endang. Ada Itu lagi, siapa lagi? dari apa namanya? STM Sudirman tuh, Oh, Bang Bajul. Lagi? Dari Anjar Firdaus, Kota Tangerang hadir. Mm, Ya, dari Putra Pertama, cuma tawa doang dia. Iya, siap. Ada ini Supipal. Lah, buset, cincin gede amat tuh, kalah tuh. Buset deh. Biji kita biji salah kali. Oh iya. Disalah, Pak. Ya, ya. Iya, iya. Ya, emang gua resep yang gede-gede. Nah, ini apa namanya? Dua makhluk hidup ini Iya. yang dari planet Pluto. Mm. Ini malam ini memang malam yang paling mengesankan gitu dari Iya. Ocit Ubur-Ubur. Kita bisa mendatengin bintang yang udah bisa dikatakan udah merakyat. Biar katanya kayak gini juga. Jadi mudah-mudahan malam ini obrolan kita bukan hanya tontonan tapi tuntunan juga. Amin. Amin. Bercanda-bercanda yang ada manfaat gitu ya. Kita makasih banyak nih buat semua yang udah pada nongol, yang pada nongkrong di sini. Doanya semua biar sehat, panjang umur, berkah Amin. selamat ya. Ini juga Bang kata Baba rencananya lagi mau roadshow juga. Roadshow apa? Mau acara-acara keluar. Emang boleh? Siapa saya? Iya. Ya memang buat acara keluar banyak yang tercancel daripada itu. Cancel. Cancel. Ya, kita kan bacanya pakai C ya, Pak ya. Iya. Ke cancel gitu. Cancel. Banyak yang diundur karena emangnya apa sih namanya itu PPKM apa? Hmm. Gitu. Jadi Ya, memang, tapi acaranya ada juga tuh. ya ada cuman kan diundur atau dibatalkan gitu karena dibatasinya ruang publik gitu. Iya, membatasi mobilisasi ya, Mobilisasi, motorisasi, sepedaisasi, gravitasi. gravitasi dan tasi-tasi lainnya dah Iya, gitu dah. kayaknya. Terakhir makan terasi. Iya, akhirnya tasi rebon. Iya. Masih banyak lagi malam ini yang Ya, pada main bamen? Banyak Masih banyak nih. Dari Amalia. Mm-mm. Assalamualaikum. Dari Brunei Darussalam hadir. Iya, siap. Brunei. Brunei. Brunei Aceh ya? Brunei itu sebelahnya dari Hah? Pondok Petir. Ini dari Bulan Ganceng. Granceng. Yang bener apa, Pak? Brunei itu bukannya di mana sih, Bang? Kalimantan, kalau begitu. Tuh. Bukan beda negara Brunei mah. Bukan. Bukan Brunei Darussalam. Enggak, Gue dia, jadi ributin Brunei. Gitu. dia itu masih keturunan Sultan Brunei. Oh, masih turunan. Iya, Bu. Brunei. Brunei mana? Keramat Ganceng. Buset deh. Masih lagi, masih banyak. Dari Putra Patama. Ke Bumi hadir Bang Ocit. Iya, Ya. hadir. Dari lagi dari Wan Gaming, mudah-mudahan seniman Betawi selalu disehatkan dan dipanjangkan umurnya. Amin. Sehat selalu buat Bang Ocit, keluarga, kata Baba juga, Alia, Bang Yudi semuanya dah. Amin. Alia, Amin. Ahmad Muzayin, sukses terus Bang Ucup. Kita pernah ketemu di Ospring Sentul, buat kata Baba, Oh. pernah ke mana tuh? Ke Salam. Sehat. Oh, kenal, salam kenal. Sehat. Semua kapan mampir hadir ke Lumbuk Ponter katanya. Oh, Amin. iya. Amin. Nah, kita main. Dengar Bang Ocit. Dapat salam dari Bang Aldi Taher. Salam balik ya Bang ya. Langsung balik. Salam balik. Balik. Dari Bang Chandra Winata 15. Assalamualaikum Bang Ocit dan terus Karawang hadir katanya. Oke. Udah kalau gitu ya. Mantep kan? Udah buat teman-teman nih yang belum kita bacain Iya benar. bamennya alias baca komentar, kita juga mohon maaf karena memang ini dua bintang tamu ini juga kesibukan lagi banget. Sebenarnya hari ini gue emang ada kegiatan mau bikin podcast, tapi berhubung Bang Ocit undang kemari, terpaksa podcastnya diundur minggu depan kali ya. Iya, paling besok malam minggu dah. Ini terima kasih banyak buat Irfan. Iya sih. Makasih banyak, mudah-mudahan apa kontennya bagus, Amin. sukses, diterima di lapisan masyarakat dong ya. Amin. Pokoknya jadi seniman sejati yang bagus ya. Juga kata Bapak juga begitu, makasih banyak. Siap. Juga kita semua dari Ocit Ubur makasih banyak atas bintang tamu yang udah pernah nongol di Konyol alias Kongko sambil ngebanyol. Doanya semua biar para sehat panjang umur. Amin. Ya, kalau ada jarum yang patah jangan simpan dalam peti, kalau ada salah kata jangan simpan dalam hati. Ini Bang Kubil, ini Arya. Ini terus ada Ocit Ubur-Ubur. Kata Bapak Irfan Maulana. Akhir kata, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.